ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុងFacebook ទាំងអស់ជាទីគោរពស្វាគមន៍ការវិលមកជួបគ្នាជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយបន្តរបស់ខ្ញុំនិមោប្រពន្ធតាមទីម៉ោងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តលោកកៀងបងប្អូនបាទអស់មកវិញស្រីលៀកកឹមទេពសៃមហានគរសន្ត្រាចុងចន្ទ្រាវតីលី អ្នកឃើញបាទអ្នកឃើញនឹងសារិនរ៉ាស់ CPM CPM CMP ឡើគុំធឿនបងឌីឆៃយ៉ាស្រមោចក្រហមវិតាំងនិងប្រិយមិត្តជាច្រើនរូបដែលទៀតដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយតរបស់ខ្ញុំនារីត្រីតាបេឡានិងបងជាខ្ញុំសូមបង្ហាញនៅរបៀបប្រតិកម្មទម្លាប់ដូចតទៅទី1គឺការបង្ហាញប្រធានបទទី2បកស្រាយទី3សំណួរចម្លើយផ្សេងៗប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន3ប្រតិកម្មប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទទាំង3នេះប្រិយមិត្តជាវីដេអូនេះទៅកាន់
ស្ដាប់ហ៊ុនម៉ាណែតអត្តកម្មមែនតើស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរោគចិត្តទូរទស្សន៍តារាស្រាវជ្រាវចុះបដិការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតប្រធានបទទី1ដែលមានចំណងជើងថាបាតកម្មនៅជប៉ុនប្រធានបទទី2ខ្លះសួរខ្ញុំហើយខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថា អ្វីជាភូមិសាស្ត្រនយោបាយហើយខ្លះក៏សួរទៀតថាអពើតើហ៊ុនសែនមិនទទួលកម្មដែលគាត់បានប្រព្រឹត្តនេះចៅចិត្តជាចំណងជើងនិងជាចម្លើយបន្ទាប់អំពីគ្រឿងខ្លែងប្រិយជំនិតแชร์វីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយជំនិតដទៃទៀតទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាប់ខោជុនបដិការសុនសាវ៉ា ផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតគ្រឿងខ្លែងទីមួយនេះនិយាយខ្លីបន្តិចចុះហើយយើងថ្ងៃនេះព្រោះយើងមានប្រធានបទដល់តែ3ខ្យល់បក់នៃហុយរឿងតុលាការខ្ញុំតែងតែនិយាយអំពីប្រវត្តិសាស្ត្ររមិតអ៊ំហើយគ្រប់គ្រងឲ្យមានច្បាប់ដូចដែលខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងណា ដែលយើងហៅថាច្បាប់ដែលហ៊ុនសែនប្រុងធ្វើហ្នឹងគឺប្រឆាំងទៅនឹងអ្នកការពារអ៊ុក្រិតជនច្បាប់ព្រោះច្បាប់នេះនៅស្រុករកក៏មានដែរការពារអត់ឲ្យនៅអ៊ុក្រិតជនឧទាហរណ៍ថាមុនសុផានីពុកភេរវកម្មវាយប្រហារមាននរណាសរសេរអត្ថបទសរសើរឬក៏ មានទំនោរណាមិនកោតទោសតែលក្ខណៈដូចជានិយាយកម្មជើងមិនយល់ទេនោះណាដែលកម្មជើងឬក៏បញ្ជោអបនរភីសម្រាប់ពួកភេរវកម្មទុច្ចមិនអានេះគឺគេមានច្បាប់កាត់ទោសដោយសារអីពីព្រោះគេមិនលើកទឹកចិត្តអ៊ីវ៉ាតែមនុស្សឲ្យប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋ នឹងការកាត់សម្លាប់ឡើយហើយខ្ញុំបើសិនជាណែហ៊ុនសែនណែគាត់ធ្វើច្បាប់នឹងគោលអរដែរប៉ុន្តែបើខ្ញុំចង់និយាយថាចេះរុយក្បាលខៀវហ៊ុនសែនបច្ចុប្បន្នចង់ចាប់មនុស្សអត់ត្រូវការច្បាប់ទេមានក៏បានមិនមានក៏បានដែរអាច្បាប់នឹងវាគ្រាន់តែជាលេសតែប៉ុណ្ណោះបច្ចុប្បន្នហ៊ុនសែនចង់ចាប់ដល់ណាក៏បានអត់ត្រូវការច្បាប់ទេកែវសម្បត្តិនារីរដ្ឋមួយខ្ញុំប្រៀបធៀប តុលាការដែលយើងប្រឆាំងអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំត្រូវលើកយកប្រវត្តិសាស្រ្តហ្នឹងមកនិយាយញឹកញយមិនមែនមានន័យថាទៅលើកកំពស់គណៈបកណារីទេហ្នឹងនិយាយអំពីប្រវត្តិសាស្រ្តខ្មែរក្រហមញឹកពេកដូចជានៅលើកកំពស់គណៈបកប្រជាជនមែនទេគឺប៉ិតណាគឺជាការប៉ិតបងប្អូនអ្នកណានៅក្រុងភ្នំពេញឬក៏ប្រជាជនខ្មែរទូទាំងប្រទេសដឹងហើយគឺនៅ បងជើងឯងសន្ទុបបងជើងឯងកន្លែងដែលប្រហាជីវិតទេនៅសារមន្ទីរគុកទួលស្លែងណាទួលស្វាយព្រៃកាលពីខ្ញុំនៅរៀនទស្សនវិជ្ជាខ្ញុំធ្លាប់ណារស់នៅទួលមុខគុកទួលស្លែង
គឺទៅជួលផ្ទះកាលនោះនៅជាសមាគមថៃសានលីនៅជាអ្នកចលនាចលនានិស្សិតណាគេទៅជួលផ្ទះនៅទល់មុខគាត់ទូស្លៃហ្នឹងហើយខ្ញុំនៅចុងញឹកអ្ហ៎ចុងញឹកគឺឲ្យតែមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំទៅពីអឺរ៉ុបខ្ញុំជូនដាលីងខ្ញុំទៅទិញសម្បត្តិពុកខ្មែរចូលទៅទីរៀននាំគាត់ទៅខ្ញុំធ្វើរីកាយហ្នឹងណាតែចង្អុលទៅអីទៅចេះអង់គ្លេសមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់ហ្នឹងកាលនោះនៅក្មេងៗនៅឆ្នាំ 2001 อันนี้ខ្ញុំឃើញចាស់ស្ដែងឥឡូវយើងមើលព្រឹត្តិការណ៍នៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងគុកទួលស្លែងកាំងកាច់អ៊ីវតើខុសគ្នានឹងដូចគ្នាយ៉ាងដូចម៉េចប្រិយមិត្តបច្ចុប្បន្នតឡាការកាំងកាច់អ៊ីវតឡាការគុកទួលស្លែងហ្នឹងណាដែលគេដាក់ឈ្មោះថាសារមន្ទីរឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍ណាថងទីថង គឺមានទម្រង់ដូចនឹងតឡាការហ៊ុនសែនទាំងស្រុងបងប្អូនដូចទាំងស្រុងចុះបើកណ្ដាលយើងប្រៀបធៀបហានិភ័យប្រៀបធៀបគឺវាមានដូចវាមានខុសប៉ុន្តែខុសគ្នានៅចំណុចមួយដូចគ្នាទាំងអស់ខុសគ្នានៅចំណុចមួយតែខុសគ្នានៅចំណុចត្រង់ណាណាមគលឥឡូវរឹកដូចរឹកដូចគ្នាខ្ញុំនិយាយបន្តិចទៀត តែខ្ញុំនិយាយអាខុសមុនចុះខុសគ្នានៅចំណុចត្រង់ណាខុសគ្នានៅចំណុចទី1តុលាការកាំងកាច់អ៊ីវហៅដូចនឹងវាអត់មានកបាត់កវាអត់មានមុខអីទេវាមានឯកសណ្ឋានពណ៌ខ្មៅហើយនឹងវាមានអ្នកបង្កកម្មផាត់បន្ទាបខុសគ្នាទី2តុលាការកាំងកាច់អ៊ីវគឺវាអត់មានបន្ទុកសាវនាការទេ មានតែបន្ទុកណាឃុំឃាំងមនុស្សតូចតូចអានឹងគឺអញ្ចឹងខុសគ្នាទី3តឡាការតាំងកិច្ចអ៊ីវអត់មានមេធាវីទេអត់មានអានឹងយើងនិយាយអាចចំណុចខុសសិនណាឯចំណែកតឡាការហ៊ុនសែនរុះណារុំមានមេធាវីខុសគ្នាទី4ណាតឡាការតាំងកិច្ចអ៊ីវអត់មានគុកដាក់ទេគឺអ្នកគុក គឺជាតឡាការតែម្ដងត្រាក់ហ៊ុនហើយពេលដែលយកទៅគឺអត់មានចូលទៅដាក់គុកទេយកទៅវាយចោលអានឹងគេខុសណាខុសគ្នាណានេះហេតុតែបានថាខុសគ្នាឥឡូវយើងគិតតែយ៉ាងបើនិយាយពីខុសគ្នាម្ដងទៀតថាតឡាការកាំងកាច់អ៊ីវមុងស្រីស្រីណានេះគឺអត់មានឯកសណ្ឋានសម្បើមលុយទេតឡាការហ៊ុនសែនមានឯកសណ្ឋានស្អាតបាតត្រឹមត្រូវថ្លៃថ្នូរណាតឡាការកាំងកាច់អ៊ីវ អត់មានបន្ទុកសាវនាការទេគឺអ្នកទោសជាប់គុកនៅក្នុងតឡាការហ្នឹងតែម្ដងឯចំណែកតឡាការហ៊ុនសែនមានបន្ទុកសាវនាការមានបន្ទុកចៅក្រមអីត្រឹមត្រូវទុកតាដាលតឡាការកាំងកាច់អ៊ីវអត់មានមេធាវីទេតឡាការហ៊ុនសែនមានមេធាវីដូចគេឯងដូចតឡាការអន្តរជាតិសកលភាពទូទៅនៅស្រុកអាមេរិកស្រុកប្រាំងអីចឹងមែនទេតឡាការ កាំងកាច់អ៊ីវនៅគុកទួលស្លែងអត់មានបញ្ជូនមនុស្សយកទៅដាក់គុកទេគឺបញ្ជូនមនុស្សទៅបង់ជើងឯកប្រហារជីវិតអុយមីនីស្វីសម៉ារីកែលតឡាការហ៊ុនសែនគឺអត់បញ្ជូនមនុស្សទៅសម្លាប់ចោលនៅបង់ជើងឯកទេបញ្ជូនមនុស្សទៅដាក់គុកនៅគុកព្រៃសរពីខុសគ្នាអានេះខុសគ្នាចុះចំណុចដូចបងប្អូនអ្វីដែលបងប្អូនរងចាំចេកទី ដូចគ្នាមួយដូចមែនតើដូចមែនតើគឺនរណាក៏ដោយឲ្យតែចូលតឡាការគឺត្រូវតែមានទោសបងប្អូនអានឹងគឺគ្មានខុសអ្នកណាថាខុសយកមកប្រាប់ខ្ញុំលើកមួយលើករណីមួយតែមួយក៏បានណាអ្នកណាលើករណីតែមួយទេអានេះសម័យឥឡូវគេថាឯង ដែលស្បាត់ក៏លែងជឿសូនតារាទៅស្រុកខ្មែរលូនក៏លែងជឿដែរឥឡូវនិយាយទៅតែជាបញ្ចោតខ្ញុំផ្ញើលុយ100ដុល្លារទៅអ្នកណាដែលរកឃើញថាខុសមួយខុសឲ្យតែខុសតែមកករណីខ្ញុំផ្ញើលុយ100ដុល្លារទៅរុយបើខៀវចុះចាញ់បើសូនតារាលុយទេនេះបងប្អូនយើងគាត់ជួយផ្ញើទៅម្នាក់មកដុល្លារហ្នឹងគ្រប់ហ្នឹងមីស្ទ័រតាគឺខ្ញុំអត់សំដៅទៅលើ រឿងទូទៅទេខ្ញុំសំដៅតែរឿងនយោបាយមួយគត់កាមលីសរដ្ឋរីនូដូចគ្នាទាំងស្រុងបងប្អូនដូចគ្នាទាំងស្រុងតោះឥឡូវ
nhông tốt bê loi mùi sắp bà ngày đi ngày nè ngày sau ấy ngày sọc ấy ngày bột xong không bê bột chọc tờ riêng riêng rẽ xong ấy ngày đi ngày bột ở lên mạch non mà sắp bà đà này cũng ai dù bị ngày sau trong trong sắp bà đà này mình ấy nhóm ơi bông bông rốt khơi ở khóc khơi nha mùi nó nè rốt khơi khóc khơi nha tay mùi cả là nấy nè bông sườn lúc rú chung rung vôn mùi rôi đồ lạ bông bông cắt sân đây sân ra ở mình liên sân đây nè anh ấy dừng dưới sạch cá hơi mẹn tên vì bố bà thác sơn ra tên lún vì mình à chứ nhóm mình á tôi sốc khám ai tên lún nó cần nó nên bà thác sơn ra đào sát anh ấy bông bông rồi lưu mình chưa bà ta ai lối á bông bông á bố tôi à ơi lối cứ ta đăng ta chọc mòn cứ đăng ta chọc mòn anh ấy anh ấy cứ đăng làm mente này miễn đây thả ta là ca căng cái yêu cúc tua sai chắc là giả buồn nâng ta là ca hồn sai đôi khi tưởng sông nâu trong tầm nội thả ơi ta chọc bàn ơi ta chọc tâu ta là ca cứ không miễn là nam mà nè ọt tù tì miễn tù tiếng bạc ta là ca căng cái yêu buras si chung tù à mà nó chút lọc sở tế mình đang tầng school bị ca dễ bê mình đang tầng school bị ông ca ấy phòng ai đó vì chạc tớ vì phư tớ rôn đặc cắm nế xa ra thiếp chẳng ọc hơi miền tốt vô tớ bày cháu tớ là ca rô bọc hôn ai tớ chạc tớ ọc nâng thay là nâng phát tức bâu ọc nâng thay là nâng ấy tê cứ miền tốt tầng ọc cục bây xò rô tà nà thà vi bà rốt khôn mùi tớ nô nà bộ phụ tích cho lòng thầy này sông chay mẹ đi nè sông chay nó chuộc nó nói đi nè mình đấy ơi cứ đã nè mình chuộc cúc mình mến miên đây tha rồi luôn tỷ còn ta chỉ cá chung các bạn miên đây khơi nó nè đây ta là cá chặt hơi xua đình đầu tới sắp té ắt miên tụ bấy tập đẹp cho cá cho bạc cạn đấy u sờ bàn này bọn con bọn ta khơi mũi nhầm dây là chú bạc tài tiệt nhầm mũi trong dây thật ta thấp nó nè đây là hôn xa anh chặt từ hơi xua đinh đau tùm lẹ cháu cá cháu bọc cảnh miệng ta khơi đề rỉ tì ọt miệng ảnh linh anh nâng ngay đấy nhầm dây thật tổ la ca tăng lạc yêu chìm xe ở lớn đi dụ về chân bạc rỉ thàn bọn con ca phía bạc rỉ thán nế anh nâng chui cơ xuông người ta chui rập tha bì ba người ta cứ ca phía chia người ta anh mất thời chặt đặc cục bờ sân chỉ cà phê bảy tháng cà phê chiết cứ chặt đặt cúc anh đứng bên đây thá hôn sáng rộng bóp hôn sáng tà la ca hôn sáng các bọt chiến nó biết tôi khi nghiêm bộ mà nhà rồi anh cứ tôi khi nghiêm chẳng hết tôi khi nghiêm cứ thật bờ ả sân ai hà chiết bờ cà phê chiết miền cho cúc vì tôi ta ạ bẩm plan chiết ạ các bọt chiết nâng bị tự tố bàn rộng vọn cua ổ lành bà thả lấy dừng khuyên chạy sẽ đánh tiệt hãy chấm mất tà đo tà này dân cơn chạy sẽ đây tha ca bất án nhẹ bóng phết bóng bóng chết từ tù rộng nè ưu tiêu lịch trì phép cặp bây chư ọc mà sọc khám á từ tù rộng vọng tăng đại thông ai chấm nay án nhẹ ca phía bây chư bóng ổn á lớn cái chắc đặc cục á chẳng bàn chê đi để nhông bị dây tha bộ lâu đô chạy chật bộ bếp thiết đốt chấm đất mũi chết án ứng chung dây tha đốt chấm đất mũi á siêu gạch đốt chấm đất mũi cứ tà la ca tăng cái yếu nâng tà la ca hôn sảy ai tại chạp tới khmin nô na mà nè đấy thì dây vậy bạn chứ mà nhóm thả công bạch tự bố bạch ấy thử thơi thử tự à xong đây là bao dương nâng á là rừng thờ rụt mình ác tự cài trại bạn đi về bố kia chấp mẹ đòi xa thì dương khóc đi đòi xa tay kia à rộng mình là ồ đòi xa tay kia trong chạp dương đặt cúc đầm bay bằng crap kia chấp mình mẹ đòi xa dương khóc đi đòi xa tay kia trong bằng crap dương ta một hôn xa dương cho bà mình ấy hay công đòi xa tự thảo anh dây chê đòi xa anh chấp anh đúng dây chê xa anh chấp kia chấp mình men đời xa tại dương khóc ấy dương ớt khóc ấy tầm ớt cứ đời xa tại dương nên mình men chỉ cần đặt tập chỉ chứng hơi xa mệt đi mình đời xa tại dương nên nè kê ớt xa mãi chết kê chọn chặt bởi dương dây khởi chặt chứ mà là khi nhóm thang hôn sai nè bởi trong chặt mà nụ ớt trăm bách từ ca miến nè miến chứ bạc ấy thầm mày tê anh anh chụm nâng mùi bà phồn chụm nâng mùi tập đốt khi nhìn tập ớt bà ơn nè na rô khơi khô khăn nè mùi lì chặt anh em cứ sơn ra bắt đầu rừng vốn mùi rôi đô la nè bắt tới nhau từ bì sọc răng nè tạm bồn đi kìa mới nhau từ liêm vần tay bóng ôn khi em chưa thả rô ọt toán khơi tê
group manu tam ba. Chấm chấm mất ti mới cứ thay đôi khi này. Chấm mất ti pí cứ à dương này dây say cả đời chăn nó. Nè cứ ắt đèn tư này dây ấy bàn tê. Mong muốn nếu không ta là ca hôn say nè, nâng ta là ca cúc tu say đôi khi này. Ta là ca cúc tu say cứ này dây ở đôi cái bạc. Tôi dương dây thì không nâng toàn bàn này. Ta là ca hôn say nè, dương dây cái ắt thơ thơ nó cắn kíp cắt cái chỗ đáy thắt say lớn đi. Cái trâu vô dưỡng đặc cục ở tiền ạ. Tà lá ca rô bọc Pol Pot. Tà lá ca Pol Pot càng đại yếu cái ta kì dốc chúng ta xâm lạc. Hả dương dễ của kì dốc chúng ta xâm lạc này. Mà nít à, tà lá ca Hun Sen kì dốc chúng ta đặc cục. Kì cháu dương. Hả dương dễ của kì cháu chương này. Chẳng hãy bàn chì nơi khăn ông bà tiết cầm bà chì dương bà chọc bọn đi nè. Quan tà lá cá nâng lý sáng đôi khi bị bắt tới nâng tà lá cá càng đại yếu cứ chỉ ốc bà có từ rôn nạc cắm sọc chạy mặt vì vậy ở đây tới đôi mà đấy đèl hào tha tà lá cá càng đại yếu nâng tà lá cá Hun Sen tà lá cá càng đại yếu cứ chỉ ốc bà có xua chùm lối xâm lạc mà nụ bọn này tà lá cá Hun Sen cứ chỉ ốc bà có bọn trạp xe rây hiếp sọc chạy mặt hơi chúng nó đốt cái nia mùi tiệt mà nè cứ tà la ca tăng cái yêu nè cứ cái prapra mặt số bài sầm lặng biết đi chân đủ tà la ca Hun Sen prapra mặt số bài đặt cục rồi thấy cho sầm lặng bị đặt cục ở đôi khi miền này tha bắt đan tì tụ admin nó na rồi luôn tì bảo ổn prejudice share video này cho các prejudice tay tiệt tu được tu son đà ra สระเข้าจนประดักกะพลัดโดพนัดจนประดับแต่มันจะโจตลอดประเทศในบัตรที่มวยขยมโสมสมใดในกาเก่าสกสารเราสมัครสมัครบุพเพจุกโภคเมย์ยุบจนยุบจนได้ในตลาดกาตั้งแต่เอ็มทีปีตลาดกาหุ่นเซนกีเธอสร้างวรรณกาจุ่มดงจุ่มแรกได้นี้เนี่ยบางคนคือก็ต่อสู้ตั้งติดเข้ามายุบมาเพย์ชั่นนำประตูเราเนี่ยก็ได้ยุบมาเพย์ใบบุญนะเพย์ปรำใบแบบมวยนั่นสิเนี่ยคละ โตตั้งตั้งปีอายุรอบผมมุ้ยรอบผมเปิดฉน้ำยุบจุ่มตกอ่ะได้เติร์ตลาดกาคนเซนในจอมประกันที่บอกในกาปีสมบัติทอมจิตนึงทรงตะตัวเนื้อกากรุบปีขยมโซนราเนื้อตะตัวเนื้อกาสงสารบัดซึ่งจิตขยมอาจมีนปีนรุ่งวันมันแม่นนะอีวาซาดินูมันแม่นแต่ซุยไอหรือกอสารธรรมดีได้ก็น้อยปีนรุ่งวันเอาโซนราก็น้อยปีนรุ่งวันเอาได้บัดขยมมันมีนปีนรุ่งวันปั้นแต่ ขยมมีนกำลังจัดมวยได้ปิดสกุลขยมมีนใส่กระดิกกระดุกจมพวกบองปอนได้จีบไม่เหม็นเนี่ยมันจำบัญญินเรียนตอนเด็กเตะอาเด็กเตะเบได้ใบบกอุดขณีตีได้บกอุดบ้านบ่มราจีบหายประชมจีบมวยนึงระบบได้กู้ไอ้ปริศัยมวยวิ่งมันรกมันงี้รกบานตีบกอุดเนี่ยมันงี้รกบานตีมันนุ่งกับเพชรนี่มันนุ่งกับเพชรแต่ปากนี่ ยืมเติร์นแต่เลือกดำเกินเฮยในสโนว์สาวกรุ๊ปจมพูวิรัติพิบระบกวดในขนมปฏิกรรมไปจีกงทาลอยขมิงขมิงแต่เมียนอดบังกติมันเนี่ยสิกาสมัยแต่ปุ๊บมันดัดนึงเนี่ยปราดมวยจมลุนแต่อ่างตาคลุนไอจีอาสมบัมคือเอาขบ้าแต่ฟื้นตีสกอจนปฏิกาออกเฮยมนุษย์ประเภทนี้ยืมความมีไอกูกรุ๊ปตียืมกงกู้กรุ๊ปมนุษย์เติร์นเลือกสัญญาบัตรหนึ่งเงี้ยไอจะบัมเรื่องเงี้ยออกงานกรุ๊ปมนุษย์เติร์นเลือก ดำไหลนั่งเนี่ยตรงเวอร์ได้พวกกอดเวอร์พวกกอดเวอร์ตัวจีกอดจบตุกยังนั่งชั่วบ้าให้ดาวิดกินจบตุกคือเต่าจะจบกอดมันไอ้มันจบกอดเลยนั่นนั่นในใจเขาพิโซนนะฮะเนี่ยอัดเต่าแต่ชิลเลยยุ่งไปจนเดลเนี่ยนะตู้แต่จบกอดปีพรุ่งยังดังชั่วบ้านะเราไม่ตาอมเนี่ยได้โจ้ตะขนมตะลากาตั้งแต่เอียวเมียนขับบ้าอาณาเนี่ยเราขนมระบบปล่อยบดเมียนขับบ้าอาณาเนี่ย
còn tại còn là thầy dạng tiền đọc cho nắm pi cho nắm bấy cho nắm bây giờ mà đăng đăng ta mình rồi luôn tề hay ấy đi pro bao sân tà la ca nó rồi luôn cái mình men chia tà la ca căng cái yêu tề miền đi tha kiệt ca thưa mình đấy cổng nay tùng rung mũi đỏ chả chứ cổng nay tùng rung giúp thì thua mũi đỏ chả mà con á không chưa thả nét đại miên sa là chiết vì khăm ai cả hòm đại chi ạ đất miền đồng khăm ai cả hòm nâng khăm miên sa là chiết chia mà nút sờ lăn giúp thầy thoát thì thắc bất tại Hun Sen quất bờ chăng tại đây là bộ bờ lấy Hun Sắc bờ bột và tại chi là khâu thì cá bớt tung vơ rồi mà quất ăn miên ấy khóc vì tờ lá cá căng đại chịu lời nô na tha khóc vì nâng cứ nhông miên chấm nứa từ lứ và nét từ lứ cá mưa khơi rồi mà khi nhông ăn miên chấm nứa to tại sắc đối bọn ông khác có được bằng hay gì chỉ biết xét khi nhom mà dây đi nè ai dùng chân để làm sao và nà cài nên có sẽ đặt khi nhom có sẽ đặt khi nhom có đăng tha ở đâu về có tiêm chất tha cốc cứ miên nơi chủng phù dương sẽ cái đây slap bên đâu là bọc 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 sẽ cái đây slap miên nơi chủng phù dương riêng rõ thế này nâu khăn ông là bọc hồn cốc miên nơi chủng phù dương riêng rõ thế này bằng hồn cho nó bàn chuyện ngày mối cả đào sản vật nơi khi nhom mà xa thì chỉ là đó là Campuchia thế ngày nào mối tao từ miên giúp từ địa ca đào chỗ cốc bà khmien giúp tình yêu cả đời chỗ cục rộp mơn rộp liên nhạc tỷ Campuchia nâng khai tiêu chí rộp bọc cục bật nôm đói mê cục prey cho mẹt xe về đối với các prey cho mẹt tầy tiết rộm mê tạp hồn tu được tu sơn đà ra sát khao chân bật đặt cả lạc đồ mắt của mẹt bật thiên đồ bắt tì môi khai là bật ảnh đi về câu bật thiên đồ bắt về nha cường khai môi nâng cư đôi chì câu bật thiên đồ bắt tôi chạy qua nâng priếp thiếp tò là cá căng bạch yếu nâng tờ là cá Hun Sen bắt tờ cánh nơi chụp bằng khi nhóm bàn khơi sẽ kết đây chú đầm nặng dư vị chân nâng bộ lạc mài rồi nâng nông bắt tờ chụp bằng đấy là nâng tìm phương bắt tờ cánh nơi tì cầm New York nâng thằng ngày ạ tất tì bì thằng ngày tất tì bì nè khi nhóm nì dây ní cứ mình đem chỉ bật thiên là bắt thông mấy để còn tại chỉ cá chôn rùm pi chồng ngài vinh vinh khi nhóm sơn đã xong chôn rùm mò ha bắt tạ cắn đằng khảo nếu bật thiên chụp bắn thì còn tàu show pi chồng ngài khi nhóm xong bằng biêu vinh hiểu ai bố luật thầm ai tiểu đại rút nữa không bật thiên chụp bắn lẹ bằng tên về lìa nế đang bay tàu châu rốn mô hà phát tạc cằm ở bàn chân cổ cỏ cho lý bẩn bọn tôn ta ơi dương rốt đang bay ở vầy mà nụ dương bà rốt đang bay tại xì hơi nặng đi nâng cả nghĩa nè mà nụ dương cứ thẳng nặng rồi bỏ dương cứ xa mơ nâng sắc lốt thôi mà đã sắc đề tràng mẹ sắc lốt dương có chữ sắc đây mà nụ có chữ sắc đây nè sắp đây là chán ca nghe là bọn viết cứ rộp xa máu vì bàn xì xa để bị đề thôi vì sao anh bị ngơ khơ xì thiệt đó là bê tấu sắp chỉ vật nấu ti bệnh chọc dương từng mốt tầm nặng hiếp thả sắp cắm một hiếp rồi bọn dương cái đấy mình tha tại nơi bật thích cho con rừng nơi bị phục lộn đá đấy cứ miên đầm lây bọn ổn á nhạc nè mình ôi đầm lây dương dương trâu tại ôi đầm lây luôn này miên đẹp lạc phơ cách ca dùng công tiêm tia trong nặng ả rầm mà nụ đại thơ cách ca sẵn cung này dấu bài tiêm tia chấm nạc ả rắm cứ chìa mà nụ nghe rong rộng buộc lâu chặt chìa ti bọc phật hay chìa mà nụ cụ cài rộng rường này ôn ấy sẽ đọc xôn ra cơn vào nhá cứ cơn tiêm chấm nạc đắng cơn chẳng chất là sạc bằng phụ hình dương tự cho ruông phương bạc tạc cắn á cứ dương công trăm bạch tư ca chấm nạc ả rắm pi nổ nà bị kì chẳng dễ là khóa kì ta anh không thơ đại kì mình chết kì mà xôn ra đừng cho chạp bị kì nâng sao dùng dễ chạp đó dùng nó thì sao nhóm tăng nơi bị chia lấy mà có nơi bị chia lấy cho nắm tao cũng buồn bị quán mà tôi là lâu ní bảo mà này mà tôi là lâu ní mập hay buồn cho nắm tăng thì nhóm nơi khám mấy mến xôn ra tao mà lâu ý nè mất thẹt cái nhóm tăng bị nhóm nơ vật chia lấy tăng pi để cho sao coi chia lấy liềm liềm à nhóm gì mà đòn tiền cái ta ê ta là anh phơi trắng nó ở tay kê tha đấy mà đấy bị chặt sườn nhóm chơi được xu mình thấy chưa kê nó bị na kê vậy hả thấy chưa
អាគេនឹងមិនដែលខ្លាចខ្ញុំថានេះពួកម៉ាក់ខ្ញុំមិត្តភក្តិខ្ញុំអ្នកដែលស្គាល់ខ្ញុំនឹងរងជួបពីគាត់តែងនិយាយថាអូឲ្យនិយាយឈ្នះវាអីខ្ញុំពួកម៉ាក់និយាយឈ្នះតាំងនៅរៀនមើលខ្ញុំខ្ញុំថាចុះអញមានតែនិយាយពួកម៉ាក់ចុះអញមិនដែលចង់ឈ្នះចាញ់ណាមកពេលឯងនិយាយវាមិនទៅខ្ញុំមិនមានតែចង់ឈ្នះចាញ់ណាទេបងពេលនិយាយត្រូវខ្ញុំទទួលស្គាល់ ដូចខ្ញុំធ្លាប់ជួបញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកនៅអីនឹងជាមួយខ្មែរយើងជាច្រើននៅសពវិញហ្នឹងអ្នកណាដែលមិនអាសាទៅជែកឬរំលងតាអ៊ុំសិនទៅជែកជាមួយលោកគ្រូថាមិនក៏ធ្លាប់ជែកជែកខ្ញុំមានតតាំងអីតោះមិនត្រូវគឺត្រូវត្រូវគឺត្រូវហើយលោកជិតខ្ញុំមិនលោកទុកចិត្តអាត្រូវប៉ុន្តែបើអាយនិយាយខុសហើយណាត្រូវស្ដាប់សូនតារាអាត្រូវវិញបើអាយនិយាយត្រូវខ្ញុំត្រូវស្ដាប់ណាអីមែនហើយខ្ញុំមានទស្សនៈអញ្ចឹង អីគេនិយាយថាអេអីធ្វើអត់ខ្លាចគេថាទេខ្ញុំថាគេនឹងមិនខ្លាចអញថាទេខ្ញុំនិយាយមកពួកបែរទេណាគេថាអេត្រៃឃើញអត់ខ្មាស់គេទេហើយចុះគេនឹងព្រមខ្មាស់អីវិញឯងនេះវាគិតតែពីខ្មាស់គេខ្ញុំចេះតែដើររមើលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគេនឹងពីណាគេមនុស្សយើងបច្ចុប្បន្នស្គួតនឹងអាពាក្យគេណាបងប្អូនធ្វើស្អីគេដោយថាស្រីមកបង្អួតច្រើនតែយកអាពាក្យគេហ្នឹងយកមកដាក់ប៉ុន្តែអេធ្វើយើងប្រយ័ត្នគេថាណាបងប្អូនអាពាក្
ปตบบเกนังทายืนคลายเกปนใต้บ่ยืนถือเรื่องตรังเต้ายืนอดได้คลายเกเตเกเต้าได้คลายไกลจัดยืนเน่จังมันเจี๋ยตะเน่เมียนมนุษย์คลาถือเตกกาสังคมถือเตกกานโยบายถือเตกกาสังคมเต้ากาสริกเลี้ยงไหมจำนับอารมณ์ปีเกสริกเลี้ยงเจี๋ยเป็นเสกกาสอดสาร สตรีเคลียนเอาเกลี้ยงสตรีเคลียนเอาเกลียวจัดมนุษย์ชานะคนนั้นอันนี้ยังจัดซะมนุษย์ชานะนะก็เคลียนเอาเกลี้ยงเคลียนเอาเกลียวจัดเคลียนเอาเกลี้ยทาคล้วนอาสับบังนั่นเองคลาเกต้าหน้าเอ็งทำฟืมหลังหลังนั่นเองซ้อมเรียนซีมือมันเคยไอ้จะซ้อมซีกอดฟืมหลังหลังออกหน้ามือเคยกอดเองไอ้จะตัดเงาแล้วเนี่ยมีนบอมโอเดียงเจ๊แต่การตุก โมเมาแต่เราพยายามจะตูเตยจับการตุกโมเมาเนี่ยอัดเนียนกิจจับอารมณ์ก็แต่ปีเตรียมเตี้ยเอาไปจับอารมณ์เอาตัวมือตะลุนไอ้นึกอาสัมบัมไอ้เจ้าถนัดดังน้อมกับนักปะอติฮอตันกับนักปะจุนก็ได้กับนักปะสิงห์เชียร์ก็ได้แบบนี้อติฮอตาโดยจีเอชไอเอียงแต่เรื่องลูกประเทศซัมเรนซีแต่เรื่องมัวสกุลถ้ามีเป็นคลาสมันก็อารมณ์สมปิดไอ้สมันโซนไรนึกมนุษย์อารมณ์สมปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถนัดดังน้อมกับนักปะ ทั้งนอกกระดาษปะเลยนะมือสกุลสมานนะมนุษย์มือสกุลนั่งเหมือนเจริญสมปิดสร้อยบานจะกอดมันละอูกอดมันเตากาเกตลุงกอดก็มันเตากาเกนั่งมนุษย์เยอะไอ้ตะโดดิเกจังมองโผล่คือเฟอร์กาหล่อนะแต่เมียนเปียเกหายคือจีมนุษย์งงนะคือจีมนุษย์งี้ปะตรงกึกเล่าหล่อนะหายบอกกันนางงี้ปะตรงกึกเล่าหล่อนะเนี่ยคือเฟอร์ตะกาสังคมเตรียมเตี้ยต้นสมบัติมนุษย์แน่เลยเฟอร์ตะกาสังคมเตรียมเตี้ยต้นสมบัติ ที่มนุษย์ได้งี้โคจัดงี้ชกงี้จับเฉินงี้จอดโจนเฮ้ยบรรลุก็สั่นๆแต่เรื่องรอเรื่องคณิตใบมันเป็นองค์การสถาบันมนุษย์ได้ปักแก่บางคนถึงขนมกรมคนอาชีพกรรมมวยกรมคนในที่ผมจำยี่ปีกรมคนมวยนะมนุษย์ได้ปักแก่รอเรื่องใบมันในขนมกรมคนอาชีพกรรมมวยนะคือที่มนุษย์ได้ตีนจำนาปารมเฮ้ยเต็งเต็งในใจท่า เกนังอัดมือเคยอันอันนังอัดจ่าเชียงเกเต้เด็กเคยเกเธอเต้ตรอเรื่องเกอันนังง่ายมันนุ่งยืนแต่ดอกเกนังจังคือเต้าดังโคลนไอท่าเฟื่อไว้มวยสุดจัดละอ่อนกำเต้าอัดเต้ากาเกเต้คือโคลนยืนมีน้ำลายย่อยเรย์กระบาดเขียวโคลนนี่มีน้ำลายย่อยขยงทลอบเนี่ยกินยีจราน้อยเนื้อยูยูไอ้มดน่ะแต่ไอ้ปรังมันนั่งง่ายซ้อมหนึ่งซีไอ้มันต้องสกอล สามเหลี่ยมสี่เนี่ยอัดตั้งมือมกโซนราพองยิ่งถ้ายิ่งตลอดยิ่งจะน้องอ่ะนั่นแต่ยัวนะตอนนั้นยิ่งผมเล็กกระเรื่องนั่นแบบยิ่งตาจังยิ่งท้ายจะยิ่งฟื้นนโยบายนำไปสังครุปฏิจจ์ฟื้นนโยบายนำไปสามแรงสี่สกอลเมื่อยิ่งยิ่งฟื้นนโยบายนำไปจุดติดทัวร์สุกุ้มนำไปช่วยจิตหรือก็ฟื้นนโยบายนำไปไอสามแรงสี่นึงมันล่วง
nhóm bắt đầu ca đàn ác của nhóm thế khi nhóm bắt đầu ca xong rèn xí nâng dọc luôn chất nhóm khi nhóm bắt đầu ca công dục hàng bởi lực tất chất nhóm khi nhóm bắt đầu bắt đầu khăn cực cơ này khi nhóm lực tất chất nhạc ở đây này khi nhóm mình chăm bắt đầu ca đồ nà mà lực tất chất khi nhóm lực tất chất nhạc ở đây bởi dương lực tất chất nhạc ở đây miền đây thay dương chìa mà chạy bởi dương rôn trăm ca nhạc ở đây lực tất chất dương cái xa ông lấy hào ác cắm á xíu à nè cứ miền đây tha dương chỉ mà nút tuần sau ấy bảo buồn thì sự anh ấy sốt thiết sắt hôm mai cái gì để trẻ ngày sốt quẩn cái này vậy tha su ao kê sò sáu pro sáu chiên kê ảnh nặc bảo buồn là sốt thiết sắt hôm mai đó kê sò sáu pro sáu chiên kê ảnh nặc hay đây kê sò sáu mà nút ở cha mà nút đại khăn mà đấy kê ảnh nặc mà nút tuần chi mà nút đại rom cục nặc mà đấy chứng được nông là vô bài công đa tu ao kê ảnh nặc công rong sầm biệt nâng kê mình ao đầm lầy trâu ao đầm lầy kê nâng ao đầm lầy luôn ấy bên nữa để dân ao đầm lầy luôn ấy nâng ao đầm lầy kê đầm lầy cát lan đòi xoay bờ ấp nghe nào ấy vậy đấy bên nữa để dân ao đầm lầy luôn ấy hay ao đầm lầy kê đầm lầy cát lan đòi xoay bờ bên nữa để dân ao đầm lầy luôn ấy mình ao đầm lầy kê hay chăng cái ao đầm lầy dương nâng khai chi mà nó rút nóng xung biến bạc tật chật dương nghe bạc tục kịch dương ạ trâu ca nè châu ruông xung cô mệt dương trâu ca nhạc trụ tra mê đi thầm mệt mà nó khlác nhầm dây chật mà nó khlác bằng cô nát cao vì nâu cả nạc bạc bạc hăng nâng cư thơ ấy nâng vay bà ha xo bà đẹp xì ấy nhưng mà thay chứ thôi kì thao vay bà ha yên chạy yên như chân tư vô sọc khô chìm xếp phụ nâu cổ rể môi chùm nuôn tui mà nế hãy kỳ dốc anh dùng mình ấy vay bà ha luôn ấy đâm chỉ bật thiên cả nạc bạc của tiền à đâm nang ở thuyết mũi bà con đâm nang ở bật tiền mũi tầm bốn luôn ấy chỉ bật thiên cả nạc bạc nó không ăn ca cả nạc bạc đâm nang ở bật tiền mũi tầm bốn ta nó không dùng dưới mình tầm dè nó không dùng dưới nó gì đấy nên đấy luôn ấy chỉ bật thiên cả nạc bạc xa kha cả nạc bạc bà trắng con ta ở thưa sự cam bộc hiệp nên vay bánh chúa từ lời chôn vào đại kế thưa sự cam bộc hiệp bánh chúa mà lỡ xong rèn xí rứ có bánh chúa từ lỡ anh chạy yên hai cái ao này dùng mình đây thá, bỏ chia thật bạc tài. Anh em, cái ao này dùng mình đây thá, sẽ lấy thiệp. Cái ao này dùng mình đây thá, cứ chỉ cá bên trên mà tệ. Bên lúc nhóm sơn đã lòng từ bên dưới, mình tâm lấy nè, lòng từ bên tăng thì mình toàn để cho cái đại phạm chi chân à. Nó mà gì rồi đấy, nhóm lòng nào gì rồi đấy. Mà vẫn là nhóm lòng thầm mày đấy. Nhóm thá nhẹ đến nơi, nó cả đại tập phải trang môi chùm luôn đấy. Mình ấy, chết tại khăm thân nặng đựng nôm. Mình ấy, chết tại khăm bất kỳ cha luôn ấy. Hãy bị dây thả nâng chìa ca bình chân và tích bay bình chìa đập tay. Tại khơi phụ đại khám mê đăng ngon khuôn ai nâng á. Lý ta à chờ tụi chứ. Bị để chôn cả nạc bạc chìa chôn nó ngắp ở chân. À mấy câu mình chôn cả nạc bạc chìa chôn nâng khám hôn sàn khá lắc. Khám hình dùm rân khá lắc tớ. Rưu mùi của hôn sàn hình dùm rân nâng cứ ở tay khô ấy xót. Phụ nè à an thà nơ cả nạc bạc chăng nâng khám. Thả nâng ngon khuôn ai nâng công tha lấy khăn hôn xài mà bột khăn ta nên ai mới mình đừng hiên phong à lấy phim xuống đi các ba nè nơi cái này để trôi cái nắp bạc và chi chốn nè đại khuôn ấy cao nơi cái nắp bạc và trắng một khăn mê được nó mẹ sụp hẳn là đập ủng à lấy trôi cái nắp bạc và chân mấy của mình phải chia tập tài à mấy của mình sắp bảo liên tử ôi trời trời mấy hay xôn ra thì gì nữa mình về lâu đi nè tăng pi cả nó gì rồi chúng ta nợ gì rồi phải chôm nó gì rồi mới vì nó chắc đang bay mắm mới chế sôn ra vô nát chế sôn ra đặt tụ vinh là bao của sôn ra như vậy là cá bận như trầm này anh nói cái gì à rương mà nó kê say khuyên kê thưa ba tất cả mà rưỡi có thưa sự cảm ở phía nó rất mày say đang bay tiêm tía chấm nắp à rắm nứng tay tăng rưỡi có từ tua bán tuân sập bát ba cái na dương từ thưa ba tất cả đôi mê được non mày của đây lực muốn đó nè đang bay tiêm tía chấm nắp à rắm nứng tuân sập bát đã được nhung tham bánh mày chừng mình nu đại thưa ba tất cả tiêm tia chân nạp rầm nâng đầm bay côn sầm bạch đầm bay tiệt kê đầm bay oai kê tha khuôn ai nâng sầm bao mắt chưa một lúc bay tập hết mà coi nè tí mũi nghi nâng róm bắt tổng kịch phao quả rầm hái chốt phơi này vô bài nè tí phi nghi chọc châu chỉ môi chân nạp bạch phải chuẩn tí bảy chưa một lúc đại bằng co ba nhà hà bằng co phải nhà hàng quay là u tiêm tia trong bàn cho chất tha kia cọ đập bên cái thang luôn đẹp cọ đẹp bàn bây giờ nó để na tha cọ bàn đó ấy đi mỗi nhóm để na gì cọ nhóm bắt thay đi
mấy chấm sầm khánh xua tha tại khi nhom vô một cất rồi ọt miệng cất nhưng mà đằng sau nhom lên bàn đấy nó vô đấy chấm mà lúc bây giờ phiền lắm hơi bàn chỉ khi nhom chọn là vậy thà khi nhom tàu sổ xa khiêu cà vàng khi nhom tàu sổ xa trong phố bong ôn chung vinh bị phục lộ đại châu luôn phương ba tạc cầm cướp đủ tì đôi mình trâu cá trong nạp ở rắm đôi mình trâu cá play đôi mình trâu tìm tì ấy tì à với vì dân phơ cứ dân phơ đang bị chết nghiệt tục hung tâm của chìa công chăm bách tìm tì ấy tì kì trâu áo ấy kì vinh xuống chìa tôi sẽ lấy xôn ra không á công tìm tì trong nạp ở rắm tì kì trâu áo ấy kì vinh áo ấy nếu nói một cuộc đời sau tiên ba là mày tiên đại là ọt chá mà cô nó cứ tiên ba là mây đại ọt chá tiên ba là mày tiên ẩm nao ý aoi nên nên công tiêm tia sẽ cái đây ăn nát pi nẹt đặt tay aoi sẽ cái đây ăn nát từ nẹt đặt tay công tiêm tia sẽ cái đây sờ lạnh pi nẹt đặt tay aoi sẽ cái đây sờ lạnh pi nẹt đặt tay công tiêm tia chấm nát aram pi nẹt đặt tay aoi chấm nát aram từ nẹt đặt tay công tiêm tia cả lớp tất chất pi nẹt đặt tay lớp tất chất nẹt đặt tay công tiêm tia ca sò sa vì nợ đợt tì sò sa nợ đợt tì bill đại dương sò sa nợ đợt tì bill đại dương nước tất chân nợ đợt tì bill đại dương phát đó là vay mười đợt tì bịa chi mà cha nên phát đó là vay ở vay trong âm mạo dương bình rung vua anh chưa bắt ban thì mình đúng vậy ban thì bịa mà vậy nè anh nói được không sát sanh cái gì chẳng á bởi không phật sanh rung vua anh dương nó cứ họ bón đứng cứ ba năm bị cầm rồi bao nhiêu cái nhom vậy cứ ba năm bị bón rồi bao nhiêu mà vấn đề nên nên bây giờ dương bắt đầu nên cả lực tất chất từ chui và tới chìa và tới chìa là ban tất đo lên mà dương đi nên nên cứ dương đào tu thôi chỉ nè chui trong nơi đi sau đó mà quay được nông đầu tiên là bắt tìm mùi khi nhom sôm âm tiêu và nhiều xa chỉ thay mày nơi bắt tìm chụp bẩn đang lên phơi mà hạ bát cả nơi châu ruộng tập ở khnì lẽ bắn đòi tập chất khliu khla tập chất khliu khla mút mút chỉ tí bẩm phật khi nào vậy sầm khăn chiên cá để dương chốt lòng pi đầm lấy rồi bọc lụa tê hơi bẩm ổn nát trong cày tê để dương ngọc ngắt căn của chiên được bạch bằng công vô chợ lâm thả cá phơi bát cảm nơi chúng biết được phong lốp cứ rướng tách bờ dậu à vậy để dân mưa khơi thì ắt phải giỏi cứ đời xa thì dân kết tham mình toàn phơi cá phạc đồ đồ chất dân chọn bán và ta ắt tì bằng bồn miên phải giỏi thủng nát à vậy để dân gặp bao vật phơi bao sân thì nhóm này dân có tam chục bạc mũi bao sân chia ba tạ cam tham ai nếu cái bậc đệ tam ắt phải giỏi ắt đầm lây nên ăn chiên liền mục mình men hôn sai phơi rương pi giang tì bây giang mà đi mà phố này rương bây giang đây là bình chạy thả ba tạ cam khám ai nâng chung với địa phục lộ miên đầm lấy mình ai cắt lại bán sát xong nâng của hộp tí mùi cả lấy nâ miên ba tạ cam hôn xanh hôn màn ai tâu cả lấy nâng miên kế tâu quảm trở hãy ấy bí bú đang bây tốt cho mùi ba tạ cam đang bây tốt phiếp ấm mát đang bây này dây thạc luôn anh miên đã quảm trở tràn tiếng anh trâu thì chua mà nó mà dùng tam ốc tùi à đây mà dùng gì chua thì dùng ốc tùi mà ốc tùi còn chỉ luôn còn tỏ rồi đấy bằng họ sau bài trường mà dùng tam ốc tùi cứ trâu thì chua mà nó đất mà nó bị sâu khăm ai đất mà nó ao xi anh ấy hàng restaurant này phụ trách đi tham thay thay sản tha kia cái bằng chi chun họ nên ao lui một tiệt à đây dùng tam ốc tùi nè bằng ôn bị cha là nam mới tàu hun sen mà tàu cái lại nam muôi mà ắt đại miền khăm ai tàu hun sen miền đại tây chuột chum hai mà nu một selfie đi ắt tì ắt to tại sao pin muốn mà mình đại miền tì bằng bồn pin muốn mà hun sen mau à mệt rồi hun sen mau à rộp hun sen tàu cười hun sen xoa cung đầu tây pa ta co tì mình đại xoa cung đầu phụ nè selfie rứa của bài trường tì tàu hun sen chặt đầu mà riết chom mà nu tôi từ tua con nâu cao và tì nâu tiểu na nơi phía đây khả năng bắt và chán dương từng ốc nít với sạc cảm ập hiếp bởi dương khả miên sạc cảm ập hiếp
ខ្មែរកលៃណាដែលអត់មានគណៈបពប្រឆាំងកលៃនឹងគឺអត់តម្លៃទេអញ្ចឹងបាននេះខ្ញុំនិយាយថាបាតកម្មរបស់បងប្អូនគឺមានតម្លៃណាស់ទី1យើងទីណាមានយើងបាតកម្មទីនោះគឺមានការជួបជុំរបស់គណៈបពប្រជាជនទី2ចាប់មនុស្សបងប្អូនឃើញទៅពីជប៉ុនបងប្អូនទៅតែសួរថាភិបាលជប៉ុនណាមគាត់ហេតុអីបានជាហ៊ុនសែនចាប់មនុស្សទាំងអស់ដែលទៅពីជប៉ុនមានន័យថាម៉េចមានន័យថាប្រមាថមើលងាយជប៉ុនថាប្រទេសជប៉ុនគឺជា មានន័យថាម៉េចមានន័យថាប្រមាថមើលងាយជប៉ុនថាប្រទេសជប៉ុនគឺជាឃ្លាំងបណ្ដុះបណ្ដាលភេរវកតឬក៏បណ្ដុះបណ្ដាលពុកណាព្រោះរំលោភរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនត្រូវឆ្លើយតបត្រូវតែបញ្ជាក់នេះការចាប់អ្នកក្រៅប្រទេសបងប្អូនឃើញទេអានឹងបញ្ជាក់ថាការធ្វើបាតកម្មរបស់យើងមិនមែនឥតប្រយោជន៍ឥតតម្លៃបើតម្លៃហ៊ុនសែនបាតកម្មទេហ៊ុនសែនអត់មានបាតកម្មមិនមានរបស់ឥតតម្លៃទេណា ហ៊ុនសែនអត់បាច់ត្រូវការយោងតាមមុខទុយត្រូវការទៅជួលមនុស្សនៅរាប់ពាន់អ្នកដើម្បីទៅអង្គុយគាត់ចំណាយលុយក៏ត្រូវការទៅចឹងទេបើយើងអត់ខ្លាំងណាហ៊ុនសែនអត់ទុកទេទី3គឺនយោបាយចំណាក់ខ្មាំងចំណាក់ខ្មាំងបងប្អូនដឹងយ៉ាងម៉េចហ៊ុនសែនគំរាមសាច់ញាតិនៅខាងក្នុងនិងគំរាមអ្នកក្រៅប្រទេសណាដែលចេញចូលស្រុកខ្មែរមានសង្សារមានប្តីប្រពន្ធមានទ្រព្យសម្បត្តិនៅស្រុកខ្មែរគេយកអានឹងគឺចំណាក់ខ្មាំងបើអ្ន
căng kịch yêu anh đứng đây bao con bờ sân chỉ khăm ai cay và tiền ớt khăn mình men hôn sai chặt khăm ai khăn ông sóc phơi chấm mắt khăm mặn tì pri cho mày share về đồ này thì căng pri cho mày được tiền tiền tu được tu sơn và làm sát khâu chân và đặt cả lắc đồ nắp cầm đợt bật thiên là bắt tì pi xong khăn phú mà sắc này vô bài bao con ประเทศนบัตภูมิศาสตร์นโยบายสำคัญนั้นนะใหญ่ใส่หางประเทศอยู่ตัวมหาชนจะเอาแต่จับอารมณ์เรื่องชลุกนี้จะอ่านจริงทำไมอุนตักในขนมจมน้ำประเทศนบัตกระลองเมาประเทศนบัตภูมิศาสตร์นโยบายนี่สำคัญจริงๆจีจมแดงตักกินหลายคน เอาไว้ตั้งสุขสวัสดิ์เจียภูมิศาสตร์นโยบายให้แต่ไว้บางเจียอเมริกยกจัดตุกดักประเทศไต้หวันสมบูรณ์ยกจัดตุกดักในประเทศยวนประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยนั่นอันเดีย จะเริ่มจีนยกจัดตกดักประเทศเนี่ยในตะบอนอาเซียนในมวยจำนวนโดยเฉพาะประเทศกัมพูชาโดยมันได้ได้เล่าท่าภูมิศาสตร์นโยบายเรื่องนั้นเป็นเจ้าภูมิศาสตร์นโยบายคือมีนจับตั้งปีคราวสมัยสังเครียมตรวจ สังเครียมตระเจ้าคือจีสังเครียมมโนกุมวัจีระเวียงลัทธิกุมันนี้นั่งลัทธิประชาธิปไตยสังเครียมตระเจ้าโดยสารสังเครียมมโนกุมวัจีนี้ฝึกอ้อยประเทศคล้ายจีปีมาพูดดังทางให้ได้บรรจุเป็นกุเรกังจึงกุเรกระบุงกุเรเป็นดาวมีแต่มุ่ยตีคือกุเรเวรัตทิพย์นักแสดงหาจีกุเรกังจึงกุเรกังกระบุงคือจับประเดิมให้ จีปีขั้นปรุงแต่งดุจเจริโดยซาตายสังเครียมประเจ้าคือลัทธิเนี่ยประเจ้าตะปไตนึงลัทธิกุมันนี้ประเทศจีจันตรบานดุลลัทธิกุมันนี้หายบังรวมประเทศจีปีประเทศไต้มุยเต้าจีประเทศไต้มุยวิ่งประเทศคละบานบังรวมประเทศไอเต้าจีประเทศเสรีประเทศคละบังรวมประเทศไต้มุยไอเต้าจีประเทศกุมันนี้ไต้มุย อาศัยเลื่อนโดนนะคลังเตี้ยนโดนนะนึกว่ารบโอนมาละซาลาโดยที่อัลมังอัลมังคือมีนจุนเจียงมุ้ยแกเฮาท่าจุนเจียงแบกหลังจุนเจียงแบกหลังนี่คือจิตการขันใจอัลมังขังเล็กหนึ่งอัลมังขังเก่าคราวปีลในจบสงครามตรวจเจ็ดคราวปีสงครามคืออัลมังขังเล็ก
nâng ả lạ mong hẳn tớ rùm liền trình trang đẹp lắng hơi khai tư chí ả lạ mong tại mùi bất tế Việt Nam nâng khá nông xa mai sân kriêm tớ check my voice tớ bán bút chân chịp tì cứ Việt Nam hẳn chế nâng Việt Nam hẳn tớ bầu bảo phôn kia nhé Việt Nam bởi sân chí ớt hô chí mình bằng rùm tế bà chế bón Việt Nam được cổ rê chẳng chí bất tế pi rồi lại mà mới bất tế cả mũi nữa đi cái này hàng chiếc này thì bốn chứ mỗi cung mình đi mỗi sợi đây nên vấn đề nói xa bạn đi bắt sừng kìm từ chuyện tới ban bình chọn kha kha mới tránh sừng kìm thái chân của bạn đây mình men thì mình chụp vai độ tôi bố à cô này vô vai vai với lên vai đừng cần là phải độ tới cứ bộ bộ thằng mà đá bộ này nêu à mình chuối cho nó an mà vừa đặt nhầm gì quân vịt bạch quân vịt bạch an đang ngồi à quân vịt bạch an đang á cứ khởi đằng ngoặc luôn này nè chân bàn xôn ra bằng riêng mà nút có mọi an ở rừng tông luôn này mà vốn là mày vậy mà nút thiệt cho ra kết thạc kê nâng chui dương rò hốt công tha lời à mà rệt bọn ổn xông bay để bong ổn dương cầu kê mình ai chui dương rò hốt bàn tay mà vốn thích nhầm dễ lý nha đã nát lọc miên bong ổn miên thì bắt miên rương ấy kê mình ai tầy chui trong dương ở trong chung bàn tay kê ai chui dương mặt đo mặt cả tê để dương miên thì bắt cái chui dương mà đong mặt cá tiêu dương miên ạt sần rứ có cái chui dương mà đong pi đong bao dương ạt sần là hốt kia phải lên ạt sần này miền này thôi nên nâng mình ai từ cài phải bà này mà luôn nâng cái tập pi ạt sần kia lên chui cái ở từ bên tàu thì chậm thôi vì chắc chui luôn này thôi mong muốn đấy cái nhóm mình chơi đi ở trăm bảy to làm bệnh đi cái nhóm mình chơi pi hoi chơi sân anh bom ôn luôn anh cầm cù sa bộ mà này luôn này cái đó bộ mạng cả đời cái chui dương kia mình ai chui rồi hốt thì công an kia ban chủng nuôi kia mà đong trâu tài dọc chùm nuôi nâng ạc thì vọt luôn ấy ở khẳng nê khi nhóm này rừng bố an ảm rịch bố an ảm rịch chỉ tu tức chả là vì nhìn mộng mà chân bố vợ an luôn ấy khi nhóm lưng ở tìa hò môi dùn dùn an ảm rịch dùn chân dùn tà bông dùn tà bông mà nê an ảm rịch chung ạc miên prăng luôn ấy đi đó là tìa làm rịch bất sự phi loạn sự phi bọc cho nó đọt to phẩm rất kĩ phương sừng kiếm kĩ sai lừa tham bao kĩ nào sầm rai tới mệt thì hiện sầm rai vậy nè đào ta mà loạn bất sự phi làm rất anh mà chấp bắp đọt to trên đi Việt Nam làm rất nè ở Việt Nam thằng thứ bốn ở Việt Nam rồi này với anh làm rất làm rất đọt tới mình ngọt hồi gì mình cái đầu giờ tận ở anh lấy một vốn ở Việt Nam bộ Việt Nam rồi nhé vì nơi ta phải chăng cho mỗi bộ cùng mình con gặp chăng trong sọc này vì phải chăng nó cao sọc vì phải chăng này nó cao sọc mà đây cứ bộ nó bộ xe rây này giống mắt bộ ở gạo là xe rây này giống nè tí bì lớn nở nó vẫn thế sức bộ an là bệnh lớn nở rồi mà tặng ạch bộ râm luôn ấy vì nơi nó sẽ đập thuộc thiết lăng luôn ấy bông tự lưu ảm rích chì mai ở trong sọc đó là ảm rích đó tớ tớ ngọt bà phôn ngọt cái nhé bà phôn nhạc là chân lòng tha tớ luôn nói lì đây cái đau gà hai dù môi ảm rít đó tớ hãy giờ đi mà tải nè Việt Nam người ta bốn cái đau gà hai dù này kìa thế này hai rương thật cho ảm rít nâng như thơ mà chui các bạn ạ tê ảm rít đi ăn cắp khu mà sao mà vô bài ăn cắp khu mà sao mà vô bài cái nhé đây là khi mà sống khăn đó nè hai việc đó trên tờ vinh nâng cứ bất thế Campuchia đây là Amrit tầm lẽ cầm bay là tam cầm đai bật đánh bộ diệt công ra bộ diệt công nó phơi sừng kia một trang Amrit Amrit một trang thì một bộ diệt công đó bộ diệt công việc chạy đi cái máy mà chưa cho Amrit về tới một tầm lẽ cầm bay này hay rương sừng kia anh đu chân nè một bộ sừng kia mà Amrit sừng kia Việt Nam á chia trong hai một số mà một bộ đăng rốt pro ha đăng lớn nó lên đến chia trong hai sừng kia luôn nè mình mới bằng co rồi tham ai thế này đây mình đa là mình lần nói từ đó bà ha nên nó đam sẻ luôn nữa mình mới chỉ chăn tẹt là bằng lần nói thế này mình mới chỉ chăn tẹt là bằng lần nói lên chia chồng hai chia ít thì pull anh nói bồi dưỡng vậy tôi quạt bay tu nâu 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 chúa này và ta chăm nắng phạt mà sao không ai bồi dưỡng vậy đấy ông này bạn nhớ là người ta quạt bay tu từ một tẹt dương và ta chăm nắng tiếp một tàu dương nâu cùng côi hộp bay vọt này à rương sân kriêm nâng cao nơi dùn tê bà tay chầm hai cái tiền khi nhầm dây chầm hai hẹ hẹ bọn con sân kriêm nơi Việt Nam chạy chậm tam bất sọc khám ai dương ọt miên ấy tê
bà ta sang kêu người Việt Nam bị chết chẳng hạn ví dụ chẳng hạn như mày chẳng hạn nè bộ hôm nay giống cho hàng bộ nè cùng mình đi đại đăng non đòi Hồ Chí Minh đó là Hồ Chí Minh có tới tay cho băng cho mày break đó là tay cho băng cho mày break Hồ Chí Minh cứ bộ diện tổng đó là bên chân con tới thì mày có tới thì thưa dân Nam cả đời có tới ta hôm nay chui coi chứ mình sập túi còn gì mà phải đứng thay chuyến tàu ao côn hôm nay nó chẳng gì có tàu cá hôm nay chui còn đó cứ tàu cá hôm nay chui có tàu cá chạy đầy mà đầm bầy ở toa chở đất biển đầm bầy vay anh này rèn anh rưng cái nó biển nằm cái nó biển nằm hay bà con đứng ra bay chuyến việc chạy đầy so này việc trôi máu vì mình trôi là vì này việc trôi là một chi chỗ nào bắt cạch rồi việc trôi máu đặt toa bà mán chạy bà mán từ lâu cho nó trôi máu toa bắt tay quên gì nè anh ấy anh biết vì do vì chân nhà thằng ăn đây những người vô bán là thằng kia mà rớt vì vô cái tay quên thì anh ấy đâu thằng chân biết tới từ mày việc cắt ở miến rất là hả lại nằm bấy bật đinh vô là ngay đang việc cắt một cái chồng hai giờ của nó nhưng mà chồng hai giờ thằng nào cả là à chồng hai nó ngon mày không ai bậy bạ đó là bên thuyền chân mày thuyền chân đinh vô mày tẩy đinh vô nó vô nó stay như vậy nè vô mà stay như vậy tôi thường mày America bốc rồng một phòng ai chẳng tới mua America tao mày tới mua America thường mày anh em tới thường mày bán tụm lẹ có bài bán anh em nhận mày bán tôi thường luôn nói cần này anh em ấy để khi nhóm cho mình dây thà riêng khu mà xa này vô bài bông tôn tam bất rồng bốc và lấy bút xa ruột rõ hà sất tay chi chồng hai trên bì dùn tầm bọc đó là tập bên dương rồng sân kriêm về nơi sẽ cánh có đau xa dùn nên sân kriêm nơi Việt Nam bây giờ ta làm rách đọ tọp chụp thư sân kriêm nơi Việt Nam anh nè đại bưng lên làm rất ngon tầm ngon Việt Nam ăn tới bốn mình ngon bưng làm rất nè Hồ Chí Minh cái đầu cái đập cho tầm ngon ha luôn nói bưng lên làm rất ngon bạch này mỗi tiết trong cởi mà quân đang bạch cho mình nó trong cởi và tê đại bưng lên làm rất đại bưng lên làm rất bưng lên luôn này bây làm rất bàn thắt đầu ấy nó ấp trong bụng rừng sầm mặt tập tiệp luôn này chứ bây làm rất đỏ tới ngon tầm ngon nhom trang sụp đến bên nhà bảo cô tôi chậm nay đang tu từ ở toàn bờ vọt anh đang bạch cho mình có mấy cái này nhom dây rừng luôn nó hay đang duấn đấy rừng bờ vọt sai mất nó là dốt vọt là sai ly hôn và tay rừng tham mấy đi đây bưng làm rịch nên do làm rịch thương mai ừ tôi làm rịch đọt từ mình nhá ở bàn cũng rừng luôn anh tế cứ ngọt tập hồi ngọt bánh cháo tiên tinh đừng lấy nhóm chân mưa bom ôn xài giả sổ cha sạc xa rủ rắc toàn cười cháu y tế mà rồi bình tụ sạc xa rắc chứ thoáng á và bà cá mà rất bánh nhà bất bà mà rồi bình tụ vì vì rắc sôn phần tụ nét salon mà rồi phần tụ tôn thương mà rồi phần tụ chiên sốc khan mà rồi phần tụ chai da sở mọi cửa hôm sôn phần tụ lên kiêng sôn phần tụ bà nắng hôn mà rồi phần tụ cung chăn đi mà rồi phần tụ sông bô plastic thay mà rồi phần tụ bu cà hê mà rồi phần tụ Afghanistan chân đà cầm khá kinh dây thà ủa anh cứ vậy bằng làm rầm rầm tụi anh ngọt chừng cứ thế mong bốn mình nuôi na cái chui riêng là một lần đôi tham ai riêng bằng bốn tạ bằng ông ca xã chia chia ông ca xã chia chia na cái chấm này được gặp con lên được chui riêng là một lần mong bốn hả rồi chấm su mờ bớt thế cho bởi dương thương chân thương dịch sau nhé dương thì cái sai phần sai bà mặt sạch ơi chửi vang ông ca sẽ chết bạch ơi chửi vang ca sẽ chết đó là vì dù tới dương ông nghĩa là vậy chưa được bỏ dương thì dương nghĩa là vậy chưa được bỏ dương hết á tôi cho ông ca sẽ hạ phải chi chết chuối có ớt phải giáo đài kịp ru tôi ta kia nâu lột chuối đó ngày nào mới phần sai mà ta đại lần mà đấy chân bằng ông ta chết mê tê khóa thì trong chuối thì chuối rừng mà nút mà vốn mà nút nát để chuối từ mình phải giáo chứ mà cần ăn chuối tới ớt mình phải giáo chạy đại nè chuối tới bây khai rồi mở cuộc ra cá đặt bắt cho cuộc ở tòa ta đấy việc khác bằng ồn chẳng cái sốc chất bật đá ở đó nè bà cả na chui khác cho chui cái sốc chất bật đá nhưng mà tì hồi đây nó khủng miệng khủng miệng anh đặt cái chui khác á chui ông sang su chi mà nè nơi nó bắn cho ập trần bà quên mình khơi nhỉ nè ông sang su chi bây giờ anh đặt chết chui đọt lên nè đặt sụp biết ở miền cao bỏ cho nó nè đập thua chi bật thiên thưa chi này rất là tay cao bỏ tiền dặm bên mà nát đau bình bật tết sắp tay ắt cùng răng luôn ai thế ắt ắt miên ai cùng răng luôn ai thế băng từ lưỡi ăn rạ chết cái thả bộ chân tay cá nó bật hiện thưa ấy sắp tay miêu lăng đã cái đây ăn tới ăn rạ chết cái chui phùng miệng rừng này lấy tiền là chui phùng miệng tay chui móc bay khai cái đó là ung lăng đặt tiền từ mày từ
ពេលណាដែលយើងអត់មានស្អីជារបស់យើងយើងអត់រឹងខ្លួនឯងទេណាយើងពឹងទៅលើគេសំបីតាគេជួយក៏គេធុញដែរជួនកាលយើងខំគេអត់ជួយតាប៉ុន្តែគេធុញជួយដែរបងប្អូនមានដែរណាឆ្លប់ជួយបងប្អូនធុញជួយជួយឲ្យអត់កំណើតតែមានពេលខ្លះបញ្ញាគេធុញជួយហ្នឹងបងប្អូនហ្នឹងមនុស្សចូលចិត្តជួយណាស់ប៉ុន្តែបើជួយឲ្យអត់កំណើតអត់មានឲ្យធុញនឹងជួយមនុស្សអត់កំណើតមានបលែងចោល នេះពេលខ្លះស្ថានភាពបើកណ្ណាគេមើលទៅឃើញថាជួយអីអត់កើតទេគេសុកចិត្តអបអបវិញអបអបកុំឲ្យវាទាញទៅធ្ងន់ពេកកុំឲ្យវាធ្លាក់ចូលទៅក្នុងស្ថានភាពធ្ងន់មែនទេគេទាញហើយអ្នកដែលយល់អាសភាពការនឹងខ្លាំងជាងគេនឹងនៅណាទេខ្ញុំសួរទៀតបងប្អូនអ្នកដែលយល់សភាពការនឹងខ្លាំងជាងគេនឹងនៅណាទេមកគេឡាយហ៊ុនឥឡូវកូនគេនឹងនិយាយភូមិសាស្ត្រទៅឯងសំខាន់បងប្អូនឃើញសំខាន់ណាប្រធានបទទី3មិនបាច់ក៏បានដែរនិយាយខ្លី
chồng dễ miên mà nuôi mà nét đây vô là nâng cho bạn chuyện gì nơi không có tên cam bị chia nét nam hồ pina kê mà rồi phần tụ é nam hồ lọt cho bạn sâu mà tụ gì cho bạn chân đã ra sai mà rồi phần tụ chạy kỳ tí sạc mà rồi phần tụ hạt chia mà đâu chất mà rồi phần tụ chân vị tu mà rồi phần tụ kim liên yêu trả lời công sơ sơn ra sạch xa rủ ra mà nế mà rồi phần tụ sạch xa rủ ra mình đã khói mà ông hồn câu sắc xôn ra bao mình chát mình được tu thức câu sắc ê vậy chẳng mẹ nê chát tặng ọc vậy chẳng ngờ bông ôn điên ăn chật nè em ăn chật không thức lấy xôn ra mấy nhỉ thưa chứ mà nụ mình nê công rốt đôi xa kì à lên phim sổ công rốt đôi xa mọt kì thưa chứ mà nụ công chăng ta lược chất tất chất vì nạc đọc tầy trâu chê lược tất chất nạc đọc tầy mình nê công sẽ khuyên sẽ khai ảnh đất vì nhà đất tầy trâu ảnh đất nhà đất tầy nè công trâu ca luôn luôn vì nhà đất tầy trâu luôn luôn nhà đất tầy bao cả na dương phơi chia mình nung nè nè đây rôm nâu à rầm mình mọt kì kì ao đầm lầy anh thứ ở cả na ao đầm lầy ở cả na sao anh nữa nè người đây thay dương mình nung bây phê đi xôn ra đầm lầy nè y mui mình nung đang nghe bắt tùng tịch lâu à rầm hơi chặt chân bọc bằng chậu tí pi mà nó nghe cho trâu được tí bay mà nó đã cho chết cho chốt như vậy bọc co rương đây mình sẽ chọn à nó tự trăm một con á chân công trăm cái ao đồng lại trâu ao đồng lại thì nhờ bọn mình nghe xưa là mấy cô son ra trâu từ con sóc bọn hôn sai tay tăng thằng nặng chết vô đấy nhầm vậy chờ đồng nước tra tra hôn sai ở tay tăng son ra tay tăng hôn sai nhầm vậy là phải nói ta ta thấy là ông tới nào đấy hun sen ắt tay tăng sơn đà ra sơn đà tay tăng hun sen mà chân ắt đầm lầy bà phụ nhắc đập tay ơi đầm lầy riêng này đập tay nhắc ao đầm lầy hun sen tay tăng riêng đầm hình này nhóm ắt miên đầm lầy tay tăng nhóm thì tu sơn nãy tu đã prai ở nhà tay tăng thì anh ấy bây giờ chơi mà play mà bài tiếng đó đây chân cứ hun sen nè vô sự việc ca với sơn ra nên bắt chuyên kế cứ hôn sai tôi tại hôn sai vô là hôn sai hiền lên mà ông bảo hôn sai mình vô hôn sai mưa mình phun hôn sai nó hiền lên các bạn định bạn cho bạn đấy anh ấy cho số thập môn mà tụi hôn sai mình lên thì môn nấu chia sim âm thì sạch thì môn nấu chia sim cái nắp bạc gì chân mình lẽ châu được nóng ca sầm ra chất rồi bóc con mà rồi thì rồi chẳng mà nè, bị được lẽ cho đại con mà rơi về rồi nè, con cần lọc lại. Một phần, chúng mất bình mùi, khu mà sát này vô bài bảo vật xã nâng cư cái hào thác, xong kìm trở chạy. Cho khu mà sát này vô bài bạch cho bọn, em rất nhận chân. Khu mà sát này vô bài bạch cho bọn, em rất nhận chân, cứ việc cao chân tí, được khi nhóm dễ mạnh bảo vật xong kìm trở chạy. Hai kì vua đói xa mất tí thông thông. Xa mất tí thông thông trên kia là lưu phục lúc cư mà hà xa mọt ấy mà nè là bọn phôn miền nào đó gần nhé ta là lưu phục lúc dưới này không thành đây dưới này mà hà xa mọt tí để thông trên kia cư mà hà xa mọt ấy cư mà hà xa mọt ấy kì mà đó reliable rất reliable lita angel touch nà kim hòn tăng nè xa rân chu nà phát chi bà đâu chất mà rơi phần tụ Nara King Hà sắp bần tụ Sô mà nó xu mà rơi bần tụ Tạc đuông bần Hà sắp bần tụ
ណាឆៃយ៉ាស្រមោចក្រហមសូនបន្ទុកបាទជាងឡានប៉ាក់តង់100ពិន្ទុរុយក្បាលខៀវ100ពិន្ទុសាច់សារុរៈ100ពិន្ទុបាទខ្មែរអន្តៈបាទវិលៀមថមសុន100ពិន្ទុប៉េងសូរិយាសូនពិន្ទុគុងចាន់នី50ពិន្ទុចាន់វិទូ50ពិន្ទុមុយនីហា50ពិន្ទុណាពីរគឺមហាសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកនិងមហាសមុទ្រអាត្លង់តិក មហាសមុទ្រដែលធំជាងគេគ្រប់ដណ្ដប់ជុំវិញផែនដីបើពុតដីមានតិចណាផែនដីវាយើងឡើងទៅមើលផ្កាយរណបទៅគឺផែនដីយើងទាំងមូលសុទ្ធតែទឹកទេគឺមហាសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកមហាសមុទ្រធំទី2គឺមហាសមុទ្រអាត្លង់ទិកពុកដែលពង្រីកអធិពលភូមិសាស្ត្រនយោបាយគឺគេសម្លឹងឃើញថាថ្ងៃអនាគត គេអត់ឆ្លៀនពៀនតាមអាកាសឬតាមដីទេគឺគេវាទីទឹកដីតាមមហាសមុទ្រព្រោះមហាសមុទ្រអត់មានប្រទេសរាំងទេណាគឺទឹកយកតែម្ដងអ្វីដែលគេខ្លាចការឆ្លៀនពៀនឬការវាយលុកតាមមហាសមុទ្រគឺគេហៅថាសັບម៉ារីនភាសាបារាំងគឺគេនឹងប្រើនេះគេហៅថាបន្ទាយទៅហ៊ានក្រោមទឹកនឹងលើទឹក នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្នឬនៅក្នុងប្រទេសធម្មតាគឺគេប្រើតែគេហៅថាមូលដ្ឋានទ័ពដីឯងមូលដ្ឋានទ័ពនៅលើពិភពលោកហ្នឹងដែលគួរឲ្យព្រួយបារម្ភមានលើអាកាសពោះមនុស្សអាចលើអាកាសហោះទៅមកផ្លិតធ្លាក់អស់វិញឯងពោះមូលដ្ឋានទ័ពមិនជាប្រព័ន្ធទេបងប្អូនមូលដ្ឋានទ័ពមិនជាប្រព័ន្ធមូលដ្ឋានទ័ពយោធាបច្ចុប្បន្នគឺគេប្រើប្រាស់សមុទ្រគេប្រើប្រាស់ដីទេកន្លែងដែលផ្ទុកនុយក្លេអ៊ែរ กันไล่ได้ตุกยุ่นหอกจำบังกันไล่ได้ชี้บนตีที่เห็นทมในเรื่องพวกลูกกู้สมบัติอะไรเนื้อเวียเนื้อเวียมวยจะการทมมาหมดเนื้อเวียนั่งกูเวียไอ้ตุกไอ้ตุกไปเลยเนื้อเวียนั่งเวียมีนราดาจัดเวียมีไอ้ต่างอ่ะจังเนื้อเวียนั่งเวียบกเอ้าเวียทมจังยัยท่าเวียทมไอ้ทมยังบริเวณนั้นหอในประเทศไทยนั้นบอกดองนั่นนะ บางคนมีตั้งทำมูลฐานตัวปัจจุบันนั้นเฮ้อมูลฐานตัวปัจจุบันนั้นวิลลิตต์ตะกบานวิลลานเลตต์ตะกบานจังเป็นอะไรเป็นตีน้ำมวยจังเวียตีตะใดคือเกี่ยวเวียตีตะตามมูลฐานเต็มตรงนี้บางคนตั้งประวัติศาสตร์มวยประวัติศาสตร์มวยประเทศอเมริกาปิดดามกันโดยจุนจิตอันเดียสบายกับโฮมิสู้ท่าเต้าประเทศอเมริกาได้แต่ตัวรองอาณาในกรมระบาดเอสปานโดยคริสโตฟ์โคลอมบี คริสโตฟ์โคลอมบี้ให้ปัจจุบันนั้นอเมริกนั้นจุนจิตดาวนั้นสเตอร์แต่บัตรนั้นสัตว์ตัวจริงจุนจิตอเมริกปัจจุบันสุดแต่ปุ๊จุนจิตปุ๊อารมณ์แบบอังเลชาวจริงๆอังเลต์ดาอาณาในกรมเลยนั่นอังเลต์ดาอาณาในกรมอเมริกปรังก็เต่าได้มีความมุ่งลุซิอาณาลุซิอาณานั้นรวมมาปรังหมดนะมันนี่บางคนมีตั้งแต่เอสปานอิตาลีอเมริกเอสปานอิตาลีอังเล อาลมังนั่นเป็นยังไงเด้ออรุปจังไงบ้านยังคืนจะวัดปะทออเมริกเห็นว่าปะทออเมริกโดนขี้มูลาเลยมูลาเฮ็ดอเมริกจะอรุปนั่นอเมริกจะอรุปบ้างคนอเมริกสไปซ์ซ้ออเมริกสไปค์แมวคืออัฟริกมันนี่ปุ๊ดเต้ให้ได้บ้านจะวัดปะทอพี่เต้าอรุปรู้อรุปวิกันตักดารุกันตักประเทศนู้นเต้าจะวัดปะทออรุปต่อมาอรุปกันตักอังเล่มันเกล้ามานานในกรมอังเล่มันนี่ปุ๊ดสไปซ้อมีเต้านะมีเกล้าไปเลยเมย์กันนะรวดเดียนเดียสไปกับหอมเต้ ไทเกอร์ฟอเรสต์ยังไงบางคนยงสู้บางคนมวยตาสหรัฐอเมริกปัจจุบันนั่งได้จุนจิตอรบตึกดักอาณาในกรุงไฮคลายเต้าจี้สหรัฐอเมริกนั่งตาเกิดดักอาณาในกรุงตามไปตามตึกคือมหาสมุทรอัตแลนติกมหาสมุทรอัตแลนติกอันนั้นคือยงเยอะนะแล้วดอกมหาสมุทรแปซิฟิกจิน มหาสมุทรอัตแลนติกจึงกำหนดนั้นกิจการเคยการเวียดตีพิภพโลกคือเวียดตีตามตึกมาเนี่ยบางคนที่ดังรอบลูซิอาณาหรือรอบระบบบารังนี่นะโมบิสไตล์ลูวีซานาสไตล์ลูวีสไตล์ลูวีสระบบบารังลูวีซ่ะอันนั้นก็ได้ชั่วสไตล์บารังโดนอ่านแต่บางเรื่องลูซิอาณาอันนั้นรอบระบบบารังประวัติศาสตร์ในบารังตะการตักหนึ่งหนึ่งไอ้บางคน
ក្រោយពេលសង្គ្រាមត្រជាឬក៏ក្រោយពេលសង្គ្រាមនោះលើទី2 ដល់តែពេលអញ្ចឹងទៅបានជាពួករ៉ុបហ្នឹងណាគ្រប់គ្រងអ៊ុយក្រែនព្រោះអ៊ុយក្រែនហ្នឹងវាជាប់សម្បត្តិអន្តរឡំតិចនៅអ៊ុយក្រែនហ្នឹងគឺជារបបបាំងរបបបាំងកុំឲ្យរុស្ស៊ីហ្នឹងចូលមកដល់ពង្រីកអំណាចទៅលើសមុទ្រអាត្លង់តិកអញ្ចឹងឲ្យបានជារុស្ស៊ីវាយអ៊ុយក្រែនហ្នឹងគឺវាយចង់ទម្លុះខ្លួនកុំឲ្យទម្លុះពីការហុំព័ទ្ធអ៊ុយក្រែនជាផ្នែកមួយនៃការហុំព័ទ្ធណាបងប្អូន ຈຶ່ງຖ້າທີ່ຈໍານວນຕັ້ງສໍາຄັນອ້າອຸຍກຣາຍນຄືຈະຜ່ານໃດຫນຶ່ງໃນການຮົມປອດລຸຊີປີດາວອຸຍກຣາຍນຈະຜ່ານໃດຫນຶ່ງໃນໂຊຫວຽດໂຊຫວຽດຈະກົມມະນິດໃຫ້ບໍ່ຊັ້ນຈະອຸຍກຣາຍນບັດບັງວີຈະການກຸມລຽມກຸມໃຫ້ດອສະມົດອັດຕະລັງຕິດບ້ອງບ້ອນດັ່ງຕາປະເທດແລະໃນຈຸມວິ່ງສະມົດອັດຕະລັງຕິດມີປະມານປະເທດຕາມຂ້ອຍຈັ່ງໂດຍຈະມີ 32 បង្កើតសម្ព័ន្ធភាពបាទនេះសូបុណសោបង្កើតសម្ព័ន្ធភាពមួយគឺដោយឈ្មោះថាណាតូណាតូដូចជានៅឆ្នាំ40នោះណាគឺបង្កើតសម្ព័ន្ធណាតូនោះដើម្បីអីដើម្បីជាសម្ព័ន្ធភាពយោធាសម្ព័ន្ធភាពយោធាសាមគ្គីដើម្បីខ្ទប់ពង្រីក ប្រឆាំងទៅនឹងការរិចសាយភាយនៃពួកក្រហមពួកកុម្មុយនីស្តនៅរុស្ស៊ីអញ្ចឹងហើយបានជាពេលដែលអ៊ុយក្រែនអ៊ុយក្រែនឯករាជ្យកើតជាប្រទេសទៅអ៊ុយក្រែននឹងជាផ្នែកមួយនៃរបាំងដើម្បីឲ្យរុស្ស៊ីពង្រីកឥទ្ធិពលរបស់ខ្លួនមកសមុទ្រម៉ែនេះជាច្រកមួយមកសមុទ្រអាត្លង់ទិកពីមុនពួកអូតាំងដែលជាសាបរាំងហៅអូតាំងភាសាអង់គ្លេសហៅណាតូនេះសម្ព័ន្ធមិត្តយោធាណាតូនឹងពីមុនមាន 31 ប្រទេសទេ មានអាសាម31ប្រទេសទេបើនេះគឺតាមខ្ញុំចាំដូចឆ្នាំ49ក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី2គឺគេត្រូវចងដើម្បីពួកជំនាន់នោះគឺពង្រីកឥទ្ធិពលរវាងពួកកុម្មុយនីស្តនិងពួកសេរីហ្នឹងហើយបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអង្គការណាតូមាន32ដោយសារស៊ុយអែតទៅតែចូលប្រហែលជាប្រមាណអាទិត្យមុននេះបើជាប្រមាណហ្នឹងស៊ុយអែតទៅតែចូលសមាជិកដោយសារអីស៊ុយអែតដំបូងនៅជាប្រទេសអព្យាក្រឹតប៉ុន្តែដោយសារតែមានការគម្រាមកំហែង នៅជាប់ព្រំដែនរុស្ស៊ីត្រូវការការពារខ្លួនបងប្អូនអានឹងគេហៅថាភូមិសាស្ត្រនយោបាយភូមិសាស្ត្រនយោបាយមូលហេតុដែលគេបង្កើតអង្គការណាតូសម្ព័ន្ធភាពយោធាតំបន់សម្រាប់ប្រទេសដែលនៅជុំវិញមហាសមុទ្រអាត្លង់តិកគោលបំណងតែមួយគត់ដើម្បីហុំព័ទ្ធកុំឲ្យកុម្មុយនីស្តរីកឲ្យវានៅតដែលបើវាមិនបានបន្តតិចឲ្យរួមនៅតដែលគឺរុស្ស៊ីនៅតែដដែលបន្តមកទៀត คุมซานโยบายมื้อนี้คอมมิวนิสต์เปิ้นได้เก็บปอดรัสเซียจัดคอมมิวนิสต์รัสเซียดูรวมมาบ่าวคนนี้ក្រោយអង្គការណាតូនឹងជោគជ័យបងប្អូនដឹងថារុស្ស៊ីដួលរលំនៅពេលណាទេកុម្មុយនីស្តគឺខ្ទប់ដួលរលំនៅឆ្នាំ89បងប្អូនណាដល់ចាំប្រវត្តិសាស្ត្រល្អល្អណាដល់ឆ្នាំ1989ជាពិសេសសត្វសារុរៃបកាយណានឹងអង្គុយស្រាវជ្រាវបើជាតាមខ្ញុំចាំរុស្ស៊ីដួលដូចឆ្នាំ59កុម្មុយនីស្តរុស្ស៊ីដួល ចឹងគុំនេះបាត់បង់ឲ្យរុស្ស៊ីឲ្យទៅជាមហាអំណាចដូចពីមុនវិញចឹងបានដើម្បីប្រែក្លាយរុស្ស៊ីឲ្យទៅជាមហាអំណាចដូចពីមុនវិញត្រូវតែទម្លុះជញ្ជាំងអ៊ុយក្រែនដើម្បីវាទីយកទីតាំងឈរជើងអានឹងគឺគេសង្គ្រាមបើនេះគេហៅថាភូមិសាស្ត្រនយោបាយអានឹងនៅអាត្លង់តិកប៉ុន្តែសមុទ្រទាំងអស់តែងតែជាប់គ្នាណាសមុទ្រអាត្លង់តិកសមុទ្រមេឌីទែរ៉ាណេនិងសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិក ឥឡូវប្រទេសណាដែលនៅជាប់សមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកហ្នឹងបងប្អូនមើលក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺឈូងសមុទ្រថៃណានេះខ្ញុំនិយាយតែនៅទឹកបើពួកបច្ចុប្បន្នឈូងសមុទ្រថៃកាលខ្ញុំនៅរៀនខ្ញុំសួរគ្រូភូមិវិទ្យាខ្ញុំហ៊ានសួរខ្ញុំថាលោកគ្រូតាំងពីដល់ពីមកណាអាម៉េចបានគេហៅថាឈូងសមុទ្រថៃទីចន្ទរារាមា
kẻ nó bọc mai đó bởi vì là chung sầm mất thay nó chắc bên đây thà to là thay nó vì thà bọc viết tao ấy chăng vì mình thà bọc viết thì cái mai nhưng mấy cái mình đô tới thà đặt nè ở đặt chung sầm mất ấy thôi bao bồn cá nó trong trăm man cứu có chả làm chân tiền cứu phụ một chia ta lấy lô miết internet ấy chấm ra những đăng ấy khát mặt lúc cố cái nhóm sống tôm á lúc cố có được cũng chả làm chân này ở đây qua đã ra xua nên cứ xong cho bé ơi còn dậy lê nha mà nè chung sầm mất thay bao bồn xua ta hay ấy bạn gì đặt nhóm xua dân mà đặt chung sầm mất thay ta vẫn chung sầm mất thay nên cái đó mà chung sầm mất sim tất đôi chặt đôi nè chung sầm mất sim và tay đầu và tay xiêm nước và đâu tôi chỉ thay tới vì tôi chỉ chuông rồi một thầy nó phun đó là tay lấy khi nhung dừa là thế khi nhung dừa cứ viết con tay chỉ chuông đôi chỉ sầm một thầy sầm một chân sầm một chân viết mẹ miền đây thá viết chỉ là bảo chân thì viết chỉ chuông nát bảo ổn nè à đôi chỉ nơi và tay chỉ trán đôi chỉ plau con đường sau không ai biết plau sao được gối vì mình chỉ sao để gọi play qua sao gọi bọc mày thở nên đôi chuyện đâu lạc về các miền tuổi phèn vì mình chỉ không Paris thì vì còn chỉ rụt để thở nên mong muốn chân tới sớm mất cái chắc là đặt chung mua từ tám ấy mùi đó là bị đặt chung mua nâng kia từ tour score cho anh đặt chuyện chung mua kia từ tour score cho anh đặt chuyện mong muốn công cho làm thay chung sớm mất thay nâng kia là bao thay bởi chung sớm mất kia là bao thay miền đây là mình miền đây tháp bật tinh bay rồi chỉ bật tinh bao thay này bật tinh nào chung sớm mất thay á cứ ជាប់ប្រទេសកម្ពុជាអូបន្លាយពីប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសវៀតណាមម៉ាឡេស៊ីនិងប្រទេសថៃបួនប្រទេសមែនទេបួនប្រទេសដែលជាប់ឈូងសមុទ្រថៃអញ្ចឹងឈូងសមុទ្រខុសពីមហាសមុទ្រឈូងសមុទ្រមានន័យថាវាគ្រាន់តែជាបន្លយវាគ្រាន់តែជាដៃរបស់សមុទ្រវាមិនមែនជាមហាសមុទ្រទេប៉ុន្តែប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចជាឈូងសមុទ្រនោះដូចជាដៃរបស់សមុទ្រមហាសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិក bởi dương dây chọc cái tờ rứa có cái ao chung thác sầm mất chân nè sầm mất chân bông tôn tiền nâng mà hai sầm mất mũi đại thông ruồi bà rầm đại cung mà ní ai anh ấy rơi sai thì bán cứ tam rịa mà hai sầm mất Pacific hai mà hai sầm mất Pacific đấy cho bờ tây nam là bông tôn cho bờ tây từ trung bình bị bộc lộ bởi cho này hai bàn chia anh mà đấy mà nè trâu tái bằng cách xâm quan là mất vô thịa nơi chung vinh xâm mất chẳng miền đồ chí Philippines Philippines có bên môn đồ tháng tỏa bởi đây miền đồ chí Philippines miền đồ chí Indonesia miền đồ chí Malaysia nhưng mà đằng đồ chí nè Singapore Singapore anh chụp xâm quan là mất bằng đấy bọn Singapore tay vàng chưa biết xác cứ tay vàng đôi sai đôi đẹp nhông dày bài mình chẳng ông ca NATO rứ có ông ca ô tắm sầm quan là phiệt sầm quan là bất vô thi là tô tăng cứ bằng cách nêu sầm mất ắt lăng tích sầm rắc bật tích nên cho sầm mất ắt lăng tích đúng không túc ắt thì bơ rồi bao giờ gì nhưng mà hai sầm mất Pacific từ lung từ lý nữa Amrit thì tao thấy đắt mà sầm quan là mất nơi chung với nó là mấy túc ắt thì bơ rồi bao cũng cũng mà đi cô bấm nón cứ gọi cái anh dây chân rồi rồi gì để cái dây pin cũng mà đi giờ là thích là mấy cái hoa là thích cũng mà đi về đi đó là tiêu à nâng ngơi bán dịch chết ảnh thịt bốn một lứa bật tích Campuchia ảnh nâng kẻ hảo thắp khu mà xa dịch vô bài khu mà xa dịch vô bài bần dây khởi tới cứ chia ca bùng rít ảnh thịt bốn tam rồi dắt mà hà sầm mật nè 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 canh cắp ấm nè nâu lưu sầm mật nè nâng canh cắp cái phục lộ mà ai bùng rít cái phục lộ à vậy thì kì bông bốn miếng đăng sầm mật tầng ốc xe miên ra đa chạp cầm chú chá bật nơi chung vinh sầm mất ắt lăng tích rồi xí bánh trong bánh chlong tơ nào mà thôi để bánh tới cứ nơi sầm mất ắt lăng tích chặt cho phải hồn chẳng bán thử chỉ miến cố ca thay amrit để đặt sầm quan là mất nơi chung vinh mà ha sầm mất chẩn chẳng bán chỉ phải chỉ bán nơi chấn việt trâu tay tùng lu rồi xí tùng lu cái cái đấy chấn việt trâu tay tùng lu nên đấy à, ca tùng lu rồi bao chẩn đấy cái tới chỉ vị bát mà ha sầm vì cá tôi chưa vì bắt sầm một chân vì bắt sầm một chân bây giờ bọn nó cứ cá chân thì bụng bọn nó sầm rây để chúng mình bị phục luôn bụng sầm rây để chúng mình phục luôn cứ riêng tục ít thì bốn rồi bọn bụng cũng mình đi phải đặt cả nhưng chẳng lấy cái nông bà tế Campuchia ở đây chúng ta làm một bệnh dù thả ta được cái nông bà tế Campuchia miền nè ít thì bốn ấy bởi dương này dưới mơ từ tam khu mà xa này đều bài nơi khốn nạn bất tích cam chịu, ăn miên, phu mướn sa, nơi yếu bài, tuột tệ,
chứ không mà sát này dấu bài bỏ cháu lờ mà đấy ở vậy tớ không mà sát này dấu bài bỏ cháu lờ không mà sát này dấu bài bỏ cháu lờ về đây thật tí bì căng một chiếc chứ chung sở mất đi đi sở mất những cái bông sông cái bơ cái tóc cống chứ chung sở mất mình mến chứ sở mất căng một chiếc ở miền đi vì để ai lời chánh được sở mất tham ai nắng ná cứ thay hay là dôn khlung chết mà đời dương âm miên trọ tì và chị bán dương miên là tất mũi tì dương miên là tất mũi từ lên nhé dương âm miên trọ mà hà giả mọt tay khám ai dương kì khlung chết ta vốn á khlung chết tay khám ai dương sao tùm lưu vật ba mê mà chân vì ạ tao coi này nà khlung bì đề chân khám ai dương cứ vì sát nơi khá nông phu mật sát để dấu bái bà cháu bà cả nà vì sát nơi khá nông phu mật sát để dấu bái bà cháu cứ vì miên nơi thá anh ta đặt chiếc dọc chất tục đặt tạch nè rút với ít bà cháu đọc anh ta đặt chiếc vậy vậy chứ rút một số thì chăm tục ở tỷ phương chân bà tê đại sầm khăn cứ chứ bà tê đại nơi chốt sầm mật đại chạy bà tê đại cái hàng hạ đại nơi chốt sầm mật chân bà tê nè đại nơi chốt sầm mật chân mà nế sông bây thì phu mê đầy cốt phu phu hảo phụ mẹ vô chân bởi vì chân bông rít màu thái thì chân lòng phụ mẹ vô ta rủ chứ bởi ta bởi xin vì chân bông rít ta bởi tê na mùi và mẹ vô sống mốt ta mẹ vô tê cạnh này cứ vô ta rủ nhân bởi tê đại nơi chọc sống mốt chân năng miền Philippines miền Ấn Độ này gì anh đi ở tàm nhầm trăm miền miền không bạc miền bạc bạc miền chân ở miền Philippines Ấn Độ này gì mà nế sang gặp búa Việt Nam ấy chị đàm Việt Nam anh là phía chọc sống mốt chân chân là năng chị bốc bà hay này sầm kềm mà bố nát bố bà hay này chủng luộc phù mà sạch nói cho su thật hay đấy ban thì Hun Sen này hay đấy ban chỉ chân trâu cao và tay cam với chía chân bên cạnh na cái hôm qua chân đó cứ trâu rót chân lọt chân hai bên chân lọt chân được không đó ban là gì vậy này nữa cứ admin và tay na đây là nọc chân tỷ admin và tay na nọc chân là đi chơi Philippines nó mới là nọc tê nên đi chơi đồ gì đặt cái gì mà nó đĩa cho vay đĩa chân vay cái gì bằng một coi mà nên đi ở miền tây nam đâu để gì thế Philippines ở miền tây nam đâu để gì thế chân chân tàu ca vậy tàu tàu ca đồng hâm chân với tàu ca đồng hâm đó với tàu ca ti tặng vì bố một luôn vì chất tư vì ạ bởi thế này chân tàu ca Hun Sen và ổn chân tàu ca Hun Sen hay Hun Sen còn đâm cho bạn nè đừng phụng rằng nhiều bạn còn đâm cho bạn chim sôn ra mà nên chừng ngày nè cái nhóm đừng phụng rằng nhiều bài công sức có thể có được cho bạn những giờ đó ngày nay chân Hun Sen có tiền và giàu tiền và giàu mơ thả Campuchia và tôi chỉ có chặt tâm sự khá trong ly là na cả đời mà đấy cứ ông nay là lớn đại con cứ có sống con ngọt hơi mà đấy vì ắt miên chi chấm nát à rong tì mũi đại ăn đặc chiết treo thể tiền giàu con đang đặt ở khàn khà đi được chứ đấy có tư liên là bài cả lộc đặt liên là bài cả lộc có chặt chấm có treo cho mười dún thấy có đào ca tuốt cho mùi nâng nè giả phía bà rộng đào ca tuốt cho mùi giả phía bà rộng anh nâng nè việc phơ ơi đi vô bái để có nông bà tế cam chiến nâng vì cổ thắc cổ phục bạc lạnh cổ thắc cổ phục bạc lạnh cổ thắc ai cổ phục bạc lạnh mà nè chai giả sạc chả chẳng ngay bàn chi chân nè bông ồn ọt mình bông là nà cài bà Hun Sen hơi anh nâng chi mù là hẹp đai là mà rịch tùm nôn chìa ta mà gì sợ đấy nè cúng mình tới bờ tây cà mau chia cứ rưng mình ảnh thôi anh đừng ngay đại xong rèn xí quạt ruồi bà rầm rưng prechi cái tiền mà anh tiền đấy rưng nữa đại xong rèn xí tiền mua prechi cái prúc đấy chân đấy bờ ban bờ tây cà mau chia mua chỉ mua lục than miền tây thá tục với ở chùa về ai cùng rít bàn à miền mình cùng rít bàn ở tỉnh bồ tìm xem được không đồng bằng là gì vậy nè bờ cà mau thì họ ngay ở nà cột chân ตัวตรหรือกบฤทธิ์อัตตพลมีมูลฐานในขนมปังเตกามิจิจันจิมฮามนั่นเบอร์กันนั่นดักต้อนขนมปังเตกามิจิมีเดทับปฏิทังอัตรจันนักจันนั่นดักปฏิทังจิตไทยอาเซียนมันจะเจออาเซียนอาเซียนคือจันนักจันนั่นจันบางจีคนแสงก็ตัวตัวก้นเดียวหน่อยก็ตัวตัวก้นสมบัติปีจันเฮ้ยหนึ่งคนสมบัติปีอันตรายจิตได้มันลุกได้คลางคลาเฮ้ยเบอร์ซึ่งจะก็เล่นอันนี้โยบายจัดจันนั่นนะ คือกอดไอ้ตีนดำไล่ปีโป้ปีโป้นาโต้จำเดทาปีโป้อารมณ์ที่ดำไล่ไม่ได้ทาเบอร์ซึ่งจะกอดอัตจับจันที่กอดบักกี้บักเจ้ากับมือมกไปนะ
Dạ tôi bố mẹ. Vậy đấy. Thì chẳng Hun Sen nó mới đồng lây cho luôn anh đấy. Nế. Cứ có trần tải phơi đi vô bãi chặt và tiệt chân đại thạc. Hơi dương từng ọc kênh đăng sự thay nạc cực nạc. Đăng sự thay nạc cực nạc. Hãy đây mà thay chân. Vì bố phụ mà sang đi vô bãi này bông ồn. Là nế. Cứ chỉ phụ mà sang dương mưa lại thông á. Mưa lại thông cứ. Bố xảy rầy. Cứ trong hôm qua bố cô mà đi đại ca. Trong bộ mắt mình ơi, bố cô mà đi đại ca rít đi, ở vì nâu thẳng ná, nâu thẳng năng. Chẳng bởi sân chỉ Campuchia, chia xâm quan là mình. Rồi bỏ bố cô mà đi đại ca, ai, ai chẳng bệnh, anh ấy trông bởi trọng. Ai đôi con để tha, con để tha sâu, ôi mình chẳng bán con để tha sâu ấy. Con để tha sâu và tha. Anh ấy khi mình tha đấy, anh ấy từ mưa con tha sâu. Và anh ấy, ai nâng miên cá vi pro há, nấy mù lật hám, chương tật. Thì Campuchia đối với America. Anh ấy ác bằng ôn bằng Campuchia chiên từ đầu anh ấy. Chẳng hơi ban chia Campuchia nế trời tại áp chìa cực. Đối xong là gì thầy? Trời áp chìa cực. Dương miên tới mặt siêu bay áp chìa cực. Có sang là thi bởi chìa tay đi. Anh ấy cứ tới rồi. Bà ấp áp chìa cực đó nè. Nghĩa từ rốt cũng mới đi ca. Khất tình Hun Sen nóm tốt đặt Campuchia hơi. Chắc bạn nặng hơi ớt miên mà xua bài ná ca phía Campuchia trâu tay tí lực thích từ chia tập tay rạc xa cửa rút cách bông biên sản phẩm công bà rí ạp chí khát ớt miên đầy bộ miên tả nâng tê đây là bình chết sông kìm bất bạc bạc màu tha nê liên gặp lọc bạc lây bạc lây là Hun Sen nư ả dụ bạc nâng còn xa hào còn nâng chắc khi đặt cục xong bạc từ chia tập tay nâng liên sau ả nâng gặp lọc bạc lây nâng liên sau chắc mà nâng đặt cục chân tư cái hàng đã bỏ cho nó chặt luôn đã cúc hàng bỏ cho nó bây giờ tập tay sợi tập lóc tập lai chặt chân chặt luôn bây giờ tập tay bây giờ chọn sợi con là mất chỗ môi chỗ bụng cung mình đi phải ca đây bụng sợi này chung mình phục lục chiêu chiêm cắt đặt cái này anh ấy ngày nào môi bị plot smear đã rung than đặt cá nâng bị prai prún lắm bọn bị sai từ lưng mình nô cung một chiếc bờ mình nô cung một chiếc nâng chân bị khắng bị ai bắt ấy và tao vừa sân chân nâng bị đô cô là dù bài vì tao thôi vì mình vì tao để bỏ trâu khăm ai riêng pi nâng sát tha nạc ca và tây Campuchia nâng chọc hai bọn ồn nè ớt miên ấy sắp xa rủ rạc cao tay pi ạc chiếc cắt cổ rút tích bồng riêng xa mệt tích bồng bà rít đánh đây Campuchia bỏ cho nâu xa rấy trầm trâu cho được thua nè nà ca nằm nai của ca nằm nai tên bởi Campuchia hiên biên lẹ chỗ được nâu rồi bọc lại cá nè Campuchia cứ chia chùm này nè sân kìm kìm sân kìm á nâng mình cao ẩm bi bà chi chôn nâng bà chi chôn đi nâng không phải thấy cam chi bà chôn dân thôn á chi chôn nó cho chả rắc khám ai riêng á cứ kì miên à chủng nư mối sốc sàng tràn miên chủng nư mối mình cho chất cho băng cái đấy khám ai riêng mà nế miên chủng nư mối cứ cho chất hay thì dùng xong thì phiên bà chôn cứ khám ai riêng á mà khám ai riêng hay thì dùng á mình dùng trong đây thì tất cả khốn á khám ai riêng cứ miên xa là chết mối ớt thơ sân kìm cho mối thân nhiệt tê luộc bạc khăm bạc chặt chân này khi này chỉ riêng thon mà da mà nút na của miên bạc tê na của miên này khăm ai riêng của miên nó cũng thà được khăm ai vậy này cũng thà ở bạc tê na của miên cũng thà được khăm ai bạc tê khăm ai riêng miên chỉ đặt môi thưa sừng kim mà khi này thì bà ớt miên mà này mà nô cung và chiên đặc chết thì pol pot cho băng thì môi hận sai nó mình sừng kim mà nô cung là pol pot bộ cỏ hom chỉ sừng kim là viên chân hay là yun mà như đấy à pot còn tro thì chân hận sai còn tro thì yun riêng lần nâu xe nô có thì pol bỏ yun nó cứ dùng dây hàng đào mà cứ sẽ đặt phun mà sang để vô bài thằng nào thầm ai dương miên tay ập chìa cực tì bởi Hun Sen tiên Campuchia ở chỗ bạc hả nè à lời nâng mà đòn mà tạch châu tôi không hưu mà xa nè dù bài cũng mà đi bạc cá nè sân kìm nâng tay miên nâng nông bạc tì Campuchia nào xa Hun Sen bây cho bạc share video này thì càng bây cho bạc tay tiết xe rây tạc rô nà sô cun tu được tu sôn đà rà xa ra khao chân bạc cá lạc bạc đồ nọt kìm nâng bạc tiên là bạc tí bay ăn miên tê lấy chẳng lượt dọc từ ngày cao bà nế Harry Cherry bà cứ hai tay Hun Sen đây là Hun Sen nâng mân tập tu cắn anh ấy chẳng lượt dọc từ nơi bật tiên bọt ngày cao chân sở rộp sạch đây một bà cả nà kênh dây ông bí phú mất sạch này dỗ bái cứ kênh dây ông bí cao công rích ất thịt bố tam đáy mò hà sạ mọt mà hà sạ mọt nơi không bị phúc lúc không đáy cổ bình bóc bình phải đấy cứ mà hà sạ mọt bà sẽ phết tì muối nâng mà hà sạ mọt ắt tà lòng kịch mà hà sạ mọt cứ chuyện đây này ca căng cấp ẩm nát dù thiên chân ngay bàn chia nơi mà hai sản phẩm ạc tà lòng tích và tích sản phẩm phí để nơi chuộc chung với mà hai sản phẩm ạc tà lòng tích nâng các tư chi sản phẩm chất mũi hào là sản phẩm chất nà tô rư cô ông cạc à sản phẩm chất nà tô rư ô tắm đang bấy cớp nè cùng ca cùng ai bộ rủ xí vì rít hơi nâng khá nông này đồng bằng à gì
cứ sầm mất Pacific, nơi không sầm mất Pacific, nên cứ chọc đau sầm mất chân, hai chân nâng hai cùng rít ắt thì pull cho ông cắt cho môi nửa xí, nên nơi đó bắn à gì môi từ mũi cho ông cắt thì phục lốt tam để dạy mà hà sầm mất Pacific, chân lại ban chè miến, sầm đã ban chè miến đấy, cái hai thay chủng luôn phu mà sang để cái bài nơi sầm mất chân, cứ bẹp con cho môi nâng cá túc cá đi riêng đáo nơi ắt thì pull rồi bọc bộ của mình đi, hôn sai công công tại nón Pratik Campuchia bảo quát nè lên từ dạng được chưa đâu mình cứ rộp bạch rộp riêng sang để chơi công Paris nè nâng cắt sầm lấp là tiếp bạch chơi tập tay hay tiên Campuchia châu trước mắt từ khả năng bạch chơi đại cả Campuchia nâng miền cực nặng các ông cần đặt đáy hơn sài bây cho mình để sao tập tiên với lên miền cầm mắt nhưng sau mình chọn cao sài tốt để tâm lý chọn rung luôn này ở quân bây cho mình đã bàn tạm bàn tốt sản á cao sài tốt để tăng bệnh đạo được chọn share video này thì các bây cho mình đợt tay tiết tu được tu sơn đã ra từ đầu tiên nào ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីណារ៉េតដូពូការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សូនតារាកើតបញ្ញាផ្លែស្ដាប់ហ៊ុនម៉ាណែតអត់ទឹកដមែនទេស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរោគចិត្តទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាប់ខោជន់ផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់យើងជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតសម្រាប់រដ្ឋនៅថ្ងៃក្រោយតាមពេលវេលានឹងមកដល់ដែរសូមអរគុណសូមជម្រាបលារាត្រីសួស្តី